Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. No TBO, breakfast di Wendy's. No TBO, bon desayuno. No gusta e webo, no gusta e bacon, ata sausage. E suse, e pancake o. Shita pa ta susende, completo, hente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TBO, breakfast di Wendy's. No TBO, bon desayuno. No TBO, breakfast di Wendy's. Shita pa ta esun, e miho breakfast na mundo, Wendy's tine. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Aruba felis merdia, un bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero i mi kier akorda bo mesora ariba nos restaurantnan. Kushina di tuku ta habri tende, nan ta habri i te ku tres or nan tei ku bo special 5688566, 568 85 66 pa bo pasa buska bo kuminda. Red Fish ta keda riba Sasaki, nan ta habri henter siman ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será, e rest di dia nan ta habri, nan tin un bon piská, kabaron ku batata, nan tin pa bo filet di piská, piská kora henter. Tur e piskanan aki, tur e seafood ku bo ke, nan tine pa bo. Tambe Aroneis Food Express ta den Lifen Supermarket. Nan ta warda bo na Aroneis Food Express, bo dilanti nan ta saka bo kuminda, prijsnan ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Wendy's tin bo salada pa bo, bo baked potato, bo galiña hasá i bo sandwichnan sabroso den kombo òf suso, bo por hay'é. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E ta habri tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Pero bo por pasa e otro dianan saboriá un bon tayo di kuminda. Bo fried rice semper ta ei pa bo. Bo kotsmol semper ta ei pa bo. Bo steak a la parrilla, bo binti 30 mix di karni den un sous di garlic pika, tur ta warda bo na Kowloon. 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Bai bishita nan, nan ta warda bo na The Grand Fish. 280 15 15 ta e number di telefon di The Grand Fish. Djamarsa ta sera, resto dia di siman nan ta habri y cu special tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Busca bo Subway, busca bo wrap, tambe busca bo salada na Subway. Sub cu ta bin den diferente tipo di pan, horna den Subway mes. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, net pa norte di retondo di Ponton, 5831889. Marina Pirata, Riba e pir bo por sinta come dushi. Kòrda bon ku djamars ta úniko dia ku nan ta será. Resto di siman nan ta habrí pa bo pasa saboriá bo kuminda na Marina Pirata. Aruba su loteria, manera semper, bo ta haya bo loto di dia tur dia. Bo ta haya tambe bo jackpot di Mini Mega y Mini Mega Plus tur djamars y tur djabierna. Bo ta haya bo Loto 5, Loto 5, tur djaranson y tur djasabra. Bo por hunga bo Lucky Tree y bo wega di katochi. Hunga bo Multi X riba dje. Ora bo gana, bo ta multiplica e premionan ora cu bo gana. Tambe bo por hunga e Instacash na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó mesora, bo no mester warda sorteo anochi. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta e lugá kaminda bo por print bo shirtnan. Tur size, tur kolor di shirt nos ta print pa bo. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden, Eden Garden ta habri. Fo'i trempan kaba ochor, djaluna nan ta será, resto di siman nan ta habrí, bo desayuno. ta warda bo. Sabroso, tremendo koffie, nan tin lunch y hopi cos mas pa ofrece bo. Te, bolo, nan tin un seccion priva pa bo haci un celebracion tambe apart si bo ta desea. Hardcore, Fitness Center na Cerro Blanco habri di sinkor di marduga pa asina bo por train tene bo curpa den condicion. Esey ta Hardcore Fitness Center. Sha Wilson Moore ta expertonan di tent glas di auto y tent glas di oficina. Tambe nos ta bende bo seat cover. 737 3939 ta e number di telefon. Adultonan mayor ta haya extra descuento cerca nos. I tambe kordando bo riba Serbes Balashi, Tapa Kòrá. Nos serbes nashonal ta Serbes Balashi, Tapa Kòrá. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. No lubidá riba e kumindanan pa bo maskota. Purina, e kuminda pa bo maskota. E dog chow, sí, e dog chow i tambe Friskies. Friskies ta e kuminda pa e pushinan yen di energia i vitamina di Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Hasi uso di nan servisio, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 Tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl. Pa prevení diabetes, hasi tèstnan di suku. Pa prevení problemanan di. Hasi bo antigeno prostátiko pa prevení problemanan ku prostat. Tambe nos por hasi tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei na laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, wega di mesa i wega di jackpot. Adulto i turista ta bishit'é tur dia. Molen ta warda bo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta e ambiente ku bo ta haya na Molen. Tambe no lubida ariba Food Fit i Birkenstock. Sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Food Fit i Birkenstock. Meskos Backstage Salon, kaminda bo por hasi bo manicure i bo pedicure i masashi di pia. 583 35 11 ta e number di telefon pa mas informashon i pa afsprak. Pepe Margo, Esaki ta e ron prosesá na Aruba ku un planta den Wilhelminastraat ku abo mes por ta testigo si bo bai einan bo ta mira kon nan ta prepar'é likor i rom di Pepe Margo anto bo ta taste i bo por kumpra bòter di Pepe Margo einan mes. Regalá un hende algo, un regalo di Pepe Margo, un bòter di Pepe Margo e lo keda masha masha kontento. Tambe mi kier recorda bo ariba Dòkter Patrick van der Linden, bo ke hasi cirugia plastico reconstructivo, esaki ta e profesional medico na Aruba cu experiencia na Colombia, experiencia na Brasil pa hasi e trabounan aki pa bo. Esey ta hasi bo afspraak awe, 699 0499. Corda ariba Gloria, pasobra Gloria tin e peliculanan wak, e peliculanan pa bo mira. Y di mes bo por pasa come Starbucks, bebe coffee na Starbucks, bebe te na Starbucks, stay and play pa e muchanan hunga, let us eat, pizza pizza, ice cream, bo ta haya Olive Garden, bo ta haya P.F. Chang, Tur esaki bo ta haya na Gloria. Bai bishita nan, kòrda riba Gloria marka tambe, kaminda bo por kumpra tur loke ta kosnan di kalidat pa abo regalá un hende òf pa bo mes. La Moderna tin paña pa e adulto maskulino, adulto femenino, pa mucha tambe tin sapato, bunita paña I kòrda tambe ku nos tin paña pa esun kurpa grandi, kurpa kòrtiko, kurpa delegá, kurpa yen, bin saka nos na La Moderna pasobra nos tin paña pa tur hende. Un bintisinko, e numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, bo ke papia ku hende, yama nan i nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center, bo ta buskando un wasbak pa bo baño, un wasbak pa bo kushina ku su kasha etc. Wing Tun tin tur. Kòrda ku nos por traha e bar pa bo di quartz stone, marmer, granit. Tambe. Na Wingtun Home Center nos tin seti sala, seti komedó, sofá, vas, kamanan di diferente size i un kantidat di kos mas nos tin aya na Wingtun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat net tegenover di Topcar. Seti weya pa bo, tur tipo di weya pa tur tipo di kuminda, tur tipo di tayó pa tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa tur tipo di bebida. Esei ta loke bo ta haya na Wingtun. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo? Ranka sali bin Cool Squad. Bin kumpra bo airco 568 9593 pa bo reserva bo airco awe. Auntie Anne's, Epa! E pretzelnan sabroso! Bo ta haye na Alhambra na Auntie Anne's. E pretzel di pepperoni, di cinnamon, esun di rasenchi, di almond, di jalapeño, di keshi. Esei ta Auntie Anne's. Candle oil, e mihó azeta, e butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Azeta pa transmission, azeta pa motor di outo, diesel of gasolin, azeta di gear oil, two stroke pa motor di boto, tur esei tin di candle oil den tur supermerkado. Bekwin Lottery e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra. Sorteo di diario y Super Four Bekwin Lottery. Ecotec, Bo ta bo ta bo ta buscando baki di sushi pa bo negoshi comercial? Nos tine. Baki grandi pa haci limpieza rond di cas? Nos tine. Bakinan residencial? Nos tine. Esey ta nan Ecotec cu tin un tremendo servicio. Taco Bell, sabroso! Corda bon cu Taco Bell ta keda na Noord, Sasaki y patras di Corte na Kinikini Building y tambe na Santa Cruz. Eynan Taco Bell ta keda. Soft taco, hard taco. Tambe bo ta haya e e quesadilla, chalupa, flauta den combo of su so. Djamars, tur djamars tin Taco Tuesday. Bo ta agrega un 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 taco na bo na bo combo ku bo a kumpra pa solamente un sinkuenta. All to Car, e lugá aki a pone tur hende bira loko fin di aña. Bai All to Car kumpra bo outo. Personal atento ta kla pa yuda bo pa bo kumpra bo outo nobo na All to Car. SUV, sedan, outonan four by four, outonan eléktriko, mobilidat eléktriko ta nos ta e rei di outo eléktriko na Aruba. Bai na All to Car bai buska bo outo. Dolce Express, sabroso. E pasta, bo mes por crea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini, tur ta warda bo aya na Dolce Express. Sinku seis seis, 35 85, pariba di Local Store e ta situa na Palm Beach. Y Campeon tin bo pisca pa bo, sabroso e ta. Si, Campeon Self Service tin bo pisca. Bai busk'é, filet di piská, mochi di piská, bin pasa buska di bo, piská kòrá di plato i un kantidat di tipo di piská mas tin pa bo na Kampion Self Service. Si boyo pika temperá den su bòter, bo ta hay'é. Bai buska di bo na Kampion. Tambe mi kier a bisa bo ku nan tin pastechi, kroket, hamburger, hebenek, banana, tambe tin pan dushi, tur kos tin na Kampion mainta tren pan. E jusnan di The Impulse T'ei pa bo, e jusnan sabroso, The Impulse, jusnan ku bo ta saboriá i ta kore ke grip ku ta un bolèster pa bo. E ginger lime ta tremendo. E, i nos tin lemon grass tea, nos tin ginger suso, nos tin lemonade suso i azeti koko tambe pa bo kushiná òf pa bo hunta na bo kurpa. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Busca bo alarma pa bo cas, camara pa bo cas y pa bo negoshi tambe. Nos tin patruyanan riba caya cu ta move mesora ora algo sosode. Esey mes, yama nan awe na 588 4259 y cla bo ta. Island Finance, bo ta mester un placa fia? Bo mester un suma di placa? Island Finance ta cla pa yuda bo. Nan ta yuda bo mesora. Ku Island Finance, sí, buska um, bo buska bo lening te ku 30 mil florin pa bo hasi bo soño bira realidat den 2025. Oxi Plus, shownan Oxi Plus, e pildo 4 kapsul pa dia ta laga bo biba bon. Bon pa bo bista, bon pa, pa bo sirkulashon di sanger, pa kontrola bo diabetes, tur esaki E ta yuda bo. Esei ta informashon importante ku mi kier a duna bo i nos ta kla pa kuminsá ku nos notisianan pa e dia di awe. Ta 12 or mas 28 minuut, 12 or mas 28. Saludo cordial, bon tardi, bon bini. Den nos informenan di Enfoke pa e djaweps. Awe nos ta 16 di januari di aña 2025. 16 januari na inicio di nos informenan permiti mi awe Manda palabranan di mas profundo kondolensia na e famia di Radio Boguia. Famia Rosell ta di luto ku fayesimentu arepentino di mama di nos kolega Trevor Rosell, ruman di nos direktor Franchi Rosell. Pa e motibu aki awe djaweps dje seis di yanüari e emisora ta di luto i programashon ta kontinuá mañan djabièrna atrobe. E radio lo ta di luto dia di entiero tambe ku lo keda anunsiá despues. Yolanda Filomena Rosell, tambe konosí komo Tanchi Yanda, a bai laga nos inesperadamente di un ataka selebral masivo. Palabranan di kondolensia na su ruman Fanchi, su yu Trevor, su kuñá Mimi i demas famia Rosell i tur esnan ku ta den tristesa awe pa e fayesimentu repentino Aki. I konsekuentemente p'esei awe nos notisianan no ta paresé riba radio, radio di luto, nos ta riba YouTube i tambe solamente Facebook awe djaweps. Mientrastanto na inicio di nos informenan, kòrda ku mi ta invitá bo pa bo dal bo te hindú. Klaro, Esaki ta e te di momento, ruman. Ku diferente smak e ta baha bon. Na kualkier momento di dia, disfrutá di bo te hindú den kualkier di e sabornan ke ta bin kuné. Bo ta haña den tur supermerkado òf bo minimarketnan preferí. Eksigí bo ke bo te hindú. Mihó smak, mas barata tambe by the way. Ke men bo ta spar. A bira 12 or mas 30 minüt. Manera bo ta kòrda dia ocho di òktober a detene Glenbert Croes. Ministro Glenbert Croes a detene na su cas na Noord y despues a hibe na oficina di RST na e base militar na Sabaneta. Y despues di esey a bay hibe na oficina di Landsrecherche cu a caba di muda um, pa edificio nobo um, cu nan ta huur na Banda di Centrale Bank i nan banda di Camara di Comercio. E dia i anochi, na momento ku nan bai transportá Glenbert Croes pa hib'é warda di polis, e tardi ei, despues di henter un dia, un miembro di Landsrecherche, un señora hulandes, a bini pafó na su jeans. Ami ta bisa un miembro di Landsrecherche, mi ta imaginá, en tin uniform, e no ta rubiano ku nos konosé, un Robbie Tromp ku bo konosé ku ta un rechercheur. I asina mi Robbie Tromp mes ta bisti ku polo shirt ku ta bisa Landsrecherche. E señora aki no tin uniform, no a identifiká. Robbie Tromp ta bis'é, Laga e hòmber bai, leu mai, ki pasa bo? Leu mai! E señora ta insistí pa detené Marco Espinosa, kita mikrofon for dje, bai kuné paden pasobra no ke pa Marco graba Glenbert Croes. Awo si ta bon. Nos a manda un karta, of ami no, Marco mes a skibi un karta, el a manda dia o dia nuebe di oktober, un dia despues el a dirigi un karta na Ministerio Públiko, den kual e ta splika kiko a pasa kuné i na final di e karta e ta bisa, Wij verzoeken het Openbaar Ministerie om publiekelijk excuses aan te bieden aan de heer Espinosa voor zijn onrechtmatige onterechte arrestatie. In het geval dat dit niet wordt rechtgetrokken, zullen wij gedwongen worden een formele strafrechtelijke klacht in te dienen tegen de onbekende vrouw voor mishandeling, intimidatie en onrechtmatige aanhouding. Het is van groot belang dat de rechten van journalisten worden gewaarborgd en dat zij zonder belemmeringen hun werk kunnen in uitvoeren in het belang van een geïnformeerd publiek. Zo tin nunca mas. Oktober, a pasa november, a pasa december, a bin eleccion, gobierno a cambia, esun ka nombre PG un ta keda mas. Y como tal, ayera E carta sali no. Claro no. Claro, pasobra bo ta sinti e cayente. Bo ta sinti e cayente den bo nek ta biniendo. Anteori ayera dia of anteayera, ayera no sa añe, pero anteayera ta fecha dieskuater di januari. Um, por ta nan a skibie dieskuater, pero e bodo ta dura un dia pa e stuur for di for di oficina di Ministerio Publico pa yega Laex Building. Por ta esei, caminda ta largo. Pero yori a bin un carta, e no tin nomber, ta skibi de officier van justitie, pasobra nan tin miedo di pone nomber pa nan haña un lastra, pasobra nan ta bai hañ'é, claro. Um, y ta bin un carta na de heer Marco Espinosa, di Cangahuala. Y e carta ta bisa Sepou brief. Geachte heer Espinosa, op 9 oktober 2024 bent u aangehouden wegens verdenking van overtreding van de artikelen 2.65, 2.133 en 2.137 van het Wetboek van Strafrecht. Het Openbaar Ministerie heeft uw zaak grondig bestudeerd en is tot de conclusie gekomen dat u ten onrechte als verdachte bent aangemerkt. Dit betekent dat u niet zal worden vervolgd en dat uw zaak wordt geseponeerd. Hoogachtend de officier van justitie. Y su tras ta bin un otro carta. Y esaki ta firma pa e procurador-general kende si corectamente ta pone su nomber, meester Amelin Flanegin, procureur-general, ta firm'é. Anto ta skirbi lo siguiente, Geachte heer Espinoza, op 9 oktober 2024 heeft u zich tot mij gewend met een verzoek aangaande uw aanhouding op 8 oktober 2024. Het Openbare Ministerie heeft u per afzonderlijke brief in kennis gesteld dat u niet verder wordt vervolgd en dat de zaak tegen u is geseponeerd. Hiermee beschouw ik uw verzoek van 9 oktober 2024 als afgewikkeld. Hoogachtend Amelien Flanegin. Awo, kiko esaki ta nifiká? Esaki ta nifiká ku e fiskal di Ministerio Públiko, e fiskal sin nòmber, ta rekonosé ku hustisia a faya bintikuater ora. E ta rekonosé ku e señora hulandes, i segun nan ta yam'é Lian òf ta Liam, whatever ta su nòmber, mi no ni bai buska su nòmber, si mi busk'é mi ta ñe, pero mi no kier a bai sigui busk'é. Pero e señora ei, mandá dor di Hulanda komo pòtekijker na Aruba, a kometé un eror. Pasobra na Hulanda, na Den Haag, bo no ta bai bo no ta bai detené niun periodista. Na Aruba bo ke bin haci, bo ke bin echa baina aki. Anto hoki Ministerio Publico ta hita lag'e kai. Nan no lag'e kai mane mi kier. Pasobra si ta pa mi, Marco mester cuminsa un caso penal, entrega un keho strafrechtelijk na Bizo of ta koe departamento nobo di polis contra e polis aki. Pasobra bo a kit'é su derecho, su libertad. Marco ta bistí ku uniform di bintikuater ora, e tin un microfoon den su man, e ta narando un acontecimiento ku ami ta konsiderá un acontecimiento di interes general. Un minister di pais Aruba ta detení i boso ta transportando pa un wari polis. E ta un noticia ku si nan detené un presidente di Merka, si nan detené un ministro di Hulanda, mi ta sigur ku prensa ta bin ta bin saka potret i ta bin film'é i ta kubrié. Pasobra un ta tur dia bo ta detené un minister. Anto abo ta bin bisa Marco e no por kubrié. E tin ku bai. Sin ku bo ta identifiká. Karbon wak Glenbert ta bai kaba no. Glenbert ta bayendo anto abo disidí bo ta bai detené e periodista. Awoki e fiskal ta laga bo kai i e fiskal ta bisa bo ku el a yega na e konklushon dat u ten onrechte als verdachte bent aangemerkt. Dit betekent dat u niet zal worden vervolgd en dat uw zaak wordt geseponeerd. Pa mi ke fiskal ta bisando Marco, hermano hasi bo kos awo, ami ta bisa bo, e polis a detene bo sin motibu, ten onrechte. El a kita bo derechonan, el a kita bo libertad. Awel hasi bo kos awo. Awo abo tin ku bai Ministerio Públiko keha e reshèrshi. Pero ban mira si nan ta bai investig'é. Pasobra si ta un polis rubiano, si ta un polis lokal, un polis krioyo, masha ora nan lo kita, nan lo mand'é kas, masha ora nan lo skòrs'é, masha ora nan lo ser'é. Pero ta un makamba no. Ta un hulandes europeo ku a bin Aruba pa pa investigá e ministernan. Pa investiga Glenbert, pasobra nan no ke laga Robbie Tromp pa investiga Glenbert, nan ta bai buska un hulandes europeo pa investig'é. Nan ke laga Rudy Croes pa investiga Glenbert, klaro. Nan a bin ku nan meu hendenan di Hulanda. As a matter of fact, te awe nan no a verhoor Glenbert. Te awe. Asina bon landsrecherche a traha. Detené e hòmber ocho di òktober, last time m'a mira awe ta dieseis di yanüari, ainda Glenbert no por bai, un por bai defendé su mes. Pero esei ta un otro asunto. Kesaki. Nos ke trese padilanti ku aunke tin hende ku no ta di akuerdo ku nos, mi mesun amigo Dello Gomez tabata a haña ku nos a faya, ku bintikuater ora faya i ku i ku Marco a a a krusa e liña einan. Ami no ta di akuerdo ku Dello, pero e tin su opinion, mi ta respet'é i e tin ku respetá di mi, awe e tin ku respetá esun di e fiskal tambe. Pasobra awe e fiskal ta sali bisa bisa Dello bo tambe ta fout, bo tambe ta fout pasobra nos a faya ten onrechte a detené bo. Ma purba splika mi amigo Dello tambe ku i e sa tambe komo abogado shen aña largo na Landsrecherche na Vondellaan, mi ta eksagerá pasobra ku mi na hür e lugar 30 aña largo na Vondellaan unda Landsrecherche ta tur tempu. Tur tempu a detené tur hende den kaso di Paul Croes. 24 ora por ahí fu, bo a detené un, bo a detené nos? Nunka. A bin kaso di Benny Zivenga, nan a detené mi sa kuantu hende den kaso di Benny. Tur a drenta i tur a sali for porta di Landsrecherche. Nos a saka portret di tur, nos a filma tur, nan detené niun hende 24 ora. A bin kaso di Otmar Oduber, a bin kaso di Chris Romero, a bin kaso di Eddie Briesen. Tur, bo a detené un hende prensa? No, nan saka portret. Tur a dal e walk of shame, ke man na bui. Klaro ta dolo, klaro! Ken lo ke sali na bui? Ken lo ke sali na bui? Mi ta komprendé ke ta doló, pero esei ta nos trabou. Pasobra e pueblo ta konta ku nos bisa nan e bèrdat i ku nos i nos ta informá nan. Kòrda bon, e detenshon di Glenbert Croes, niun medio di komunikashon ligá na gobièrnu, niun no bai, nos so. Nos ku Dios na su kas, na na Maris Kazerne i na Landsrecherche. Bo wak otro medio for no. Dikon? Paso media of gran parti di media, no tur, gran parti di media ta ligá na mep, ligá na gobièrnu. Ta p'esei tur tin rabia riba 24 ora pasobra nos ta duna e balansa. I nos ta kubri tur kos. Nos ta bai ku e avp, nos ta bai ku e mep, sagradamente. Tur konferensia di prensa di gobièrnu nos ta bai, nan no ta invitá nos, nos so t'ei. Klaro, nan ta invitá nos, nos ta bai pa hasi pregunta, pero nos t'ei. Awor p'esei pasobra nos ta krítiko, bo ta sera mi por nada? P'esei pasobra nos ta krítiko, boso ke persiguí nos? Ora mi bisa bo Ministerio Públiko ta wòrdu usá polítikamente, ta pasobra mi sa kiko mi ta papia. Ta p'esei PG tin miedu di papia ku nos. Pasobra e sa ku ta Evelyn Wever-Croes a nombr'é einan. As we speak, nan tin un kaso kontra prensa. Pasobra prensa skucha radio polis. Polis a bai laga hende di prensa skucha radio. No ta, no ta hende di prensa bai den wara di polis bai skucha. Un polis a bai hasi un korupshon. Nan a detené polis, el a bai será. Te ke el a sali. Awor nan ke men no, e nan di prensa ka skucha tambe nos ta bai persiguí. Ta bai bro. Nan a persiguí, a bin un kastigo, nos a apelá. Nos a apelá pasobra nos ta di akuerdo, ta nos derecho. Ministerio Públiko tambe a apelá, pasobra nan tampoko no a keda kontento ku hues a laga mayoria hende bai. Ta Speed e úniko ku nan ke tema ku Speed. Speed no ta skucha radio, pero ta ku Speed nan ke nan ke atendé. E otronan ku ta kore henter dia riba abou ku radio, no, trabou pa komunidat, ta Speed nos ke sera. Oké. E kaso bin dilanti. Boso ta wak kuantu suseso 24 ora ta bayendo awo? Kasi nada. E ta un desishon ku nos a tuma. Nos por bai tur si nos ke. No. Mi ke pa pueblo mira nan mes kon otro media, otro medianan ligá na gobièrnu i ma asta kuestioná pasobra nan mes a bai konta ku ta portafoon ku lo a bai bestuurskantoor, mi bisa ku ta di minister, ma bisa ku tradishonalmente min pres ta un portafoon, min jus ta un portafoon. O min ke men ku Evelyn Wever Croes ta kana ku radio polis den su man. Min ta kens. Mi konosé story ki Fetia Henny manda prome ministro. Nan ta haña un portafoon, ta bai den auto, hopi bia ta chauffeur ta skuch'é, òf ta un koordinador ta kana kuné pa ora ku tin ko ofisial, ora di hòrkan, ora di karnaval, minister ta fòlg si tin drama riba e pais aki. Rudy Croes ta kana aktivamente ku portafoon. Rudy Croes tabata papia riba radio polis. Ami skuch'é. Ami skuch'é ruman. Segun mi asta mi tin su roep roepnummer. Sin ta A2 ta A A3. A1, tempo ya A1 tabata roepnummer di gouverneur. Ora gouverneur ta bai ko ofisial, A1 den aire. Anto pa mi ku A2 ta sea PG of ta A2 ta minus A3 ta PG. Tem, ruman, mi tin trinta i piko aña den trabou aki. Ta fe mucho mi den koki. Mi tata mi ta polis. Mi tata ta usa P4. Hopi aña pasá. A fayesé hopi aña kaba. P4. Ke mi sa wega na aki, shownan. Un te ku ken ku ta bos ta papiando. Ta p'esei mi ta duna boso kabuya pa mi mira ki PG ta hasi awor. Awor tur media ta yega accident prome, ta yega matamento prome, ta yega tur caminda prome. Bon ke sera nan toch? Pasobra nan ta Speed Andrade en ta Patrick Pascal. Nan no konosé nan mes, mayoria di nan ni konosí nan ta. Pero pa bo mira e diferencia kon Ministerio Públiko tin su armanan dirigí riba nos. Dirigí riba nos djis pasobra nos ta krítiko. I mi ke splika mi oyentenan, mi siguidornan. I tin ora mi sa ku boso ta rabia ku mi. I boso mag rabia ku nos tambe. Mi ta wak den kòmen, no Patrick, no mester. Tende, anos no ta ei pa bisa bo loke bo ke skucha. Anos ta ei pa bisa bo e bèrdat. I tin ora e bèrdat ta fastioso. Ta manera ayera nos a kritiká parlamentario di avp. Mi tin un par di dia ta bisa nan, si bo no tin nada di papia keda keto, no bin papia disparate, pasobra bo tin pasa bèrgwensa. No, pero bo por kritiká avp, ken a bisa? Ruman, si bosnan ta kere ku e gobièrnu kambia, anto enfoke ta kambia, lubidá! Anto e ora kambia e kanal. Nos ta skèrpi i nos ta keda skèrpi ku tur. Tur di, ah, dikon bos ta kritiká Dangui? Pasobra Dangui ta tin turismo. Dangui ta tin turismo. Kiko mi ta kritika Dangui riba kiko? Si turismo ta bai bon, si hospital ta bai bon, kiko mi ta bis'é? Ora ku a bin problema ku vakuna gate, ken a sak'é? E medianan di gobièrnu? Ta nos a saka vakuna gate riba Dangui. Te ke gana bai korte, haña kastigu. Ke ben bo bisa mi ku nos no ta bisa nada, pero si tin algu di kritiká ta kritiká. Awor si tin algu di kritiká di avp ta kritiká avp. Si tin algu di kritiká di polis tin ku bisa Ramon Arnhem ora e faya, pasobra Ramon Arnhem no ta Dios. E tambe por kometé un eror. Ta seishen polis e tin, seishen personal di kuerpo polisial tin. Bo ta kere niun por kometé un eror? Bo ta kere niun ta lubidá e paga Toyota, lubidá e paga pa nan service e transportwagennan ku awe ta tin un so, mester a buska sea, Richard Kramers mester a bin salba Ramon Arnhem pa kore trai tur tur detenido awor bintikuater ora pa dia. Ta duda ku no tin plaka pa paga sea, pero en todo kaso nan ke tapa solo ku un dede pasobra bintikuater ora kritiká nan. Niun hende no ta bin intimidá nos. Trabou aki ta un trabou fastioso. Nos ta realisá ku hopi hende no gusta e trabou aki òf no por hasié òf no kier hasié pasobra bo mester tin durf pa bisa hende kon nan i keda bon ku nan. Ami tin problema ku niun polítiko no. Ta sali topa nan, nos ta kome kome ku nan i mi ta bisa nan tambe zòrg pa e konnan ku bo hasi bon pa bo saka nan bo mes. Pasobra e konnan malo kontra bo nos mes ta sak'é pa bo gratis. Nos mes ta publik'é pa bo. I nos tin ku hasié, rumannan. Pasobra nos oyentenan, nos siguidornan ta eksigí esei di nos. Mañan nos bin kinan bin sinta speed ku mi i bisa, No, avp ta e mihó gobièrnu di mundu. Mep so ta malu. Nan ta lastra mi tòg. Nan ta bisa bo, ah, asina bo ta trata ku mep. Streng, asina bo mester ta ku Mike Eman, asina bo mester ta ku avp, asina bo mester ta ku Gerlin Cruz. Gerlin Cruz a bisa ku e ta bai, esun ku ke sinta kuné mester traha ku shete ministro tur dia. Nos ta e úniko medio ku ta want'é riba e shete ministro ei. Bo ta bai otronan ta hasié? No. Anto paso ku nos a streng, pasobra ku nos a skèrpi, anto e riba ke sera nos. Bo ke usa e sterke arm pa sera nos? Spliká mi un rato awor, despues ku PG ta pidi despensa, despues ku e ofisier ta bin karson baha, kiko tabata den kabes di e polis femenino ei pa bai detené Marco Espinosa? Bo ta mira un periodista di mainta di Dios den solo, dilanti Lansi Scherz ta warda e auto sali ku Glembert pa e por hasi entrevista ku Glembert, e por saka un portret. Bo ta warda Glembert bai, bo detené. Bo ta komprendé bo falta un schroef señora? Bo no ta pas pa polis. Bo no tin tactische optreden. Bo no konosé bo leinan. Na unda Marco a hasi un fout einan? Bo no tin un kurá. Tempu di wak di polis den Wilhelminastraat tin un kurá. E kurá será. Abo mester bula e kurá bai paden òf habri porta bai paden. E ora ei bo a betreed un erf. Einan no tin kurá. Ta un lugá habrí, ta un asera tin. Bo no tin niun bòrchi ku ta bisa ku akinan ta Landsrecherche pa kuminsá. Abo no tin un punta di logo di polis òf unifòrm ku ta bisa bo ta polis. Bo no ta hinka man den bo sako saka un legitimatie bewijs bisa kabayero polis mi ta pidi bo bai otro banda. No. Bo a faya ful den bo optreden i awoki fiskal ta manda bisa bo a detené Marco ilegalmente ten onrechte bemerking aan komo verdachte. Ke men señora bo a faya. Koy bo bulchi bai Hulanda bek, bai traha unda ku ta na na Hulanda, bai wak si bo por detene periodistanan pafó di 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 binnen binnenland zaken of koe nan na Catshuis i banda. Bai, bai. Bai ora ku minister president yega di Hulanda bai detene tur hende ku saka su portret. Je bent niet goed wijs mevrouw. Anto eri awe e kapitulo ei a pa PG el a sera. Klaro, anos a puntra ayera no, si e ta duna un opinion. Si e tin algo di bisa riba e desgracia cu Landsrecherche a comete contra libertad di prensa y contra 24 ora. Pasobra ora nos ta fout tur hende ke jump up. Awor nos a gana no. Awor hende ta leuk ma. Awor nos a gana. Nos a demostra cu husticia faya cu nos. Nos no comete nada. Nos unico compromiso ta informa e pueblo aki. Nos unico compromiso ta cubo. Anos no ta liga na niun gobierno, niun, ripara. Ayera mi so ta hari. Ayera mi ta kana aki den, mi a drenta oficina, mi di ku nan ta ta fout boso a hasi. Nos a haña un propaganda di Elmar. Ayera Elmar tin town hall meeting na San Nicolas. Mi di ku nan ta fout, ta pako fout boso a pone? Nan di no, Elmar a kuminsá pone propaganda na binticuatro ora. Bo ta komprende bo tin ku hari hende ni? Bo tin ku hari nan. Shete aña largo gobierno di mep nunka nan a pone un propaganda kinan. Ni un! Niun entidat di gobierno. Awo gobierno a cambia, binticuatro ora sin propaganda pa awo. Bo ta comprende mi? Ke pa boso comprende mi? No tin ora mi bisa bosnan e pais ki ta politiek verziekt y e hoofd van dienst ta mas politico ku tur, ta pa boso comprende ku mi tin rason. Un ta djawe mi ta aki rumannan. Ta hopi aña mi ta milita fe mucha makana den pei toko ku Django ku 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 tur e bieunan ku tur e grandinan aki. Defunto Angel Coronel, Gispi di amigo, Jos van der Schoot, ta mi mentornan. Hendenan grandi ku nos a kana den pia, nos siña, nos a konosé e materia, nos sa kiko nos a papiando di dje. A traha shen aña ku diferente vocero polisial, un Shon P. Krozendijk, tur bin ariba. Hopi mas. Tempu ku Chido Maduro defunto tabata presidente di spa. Sa mak mei tur e kone ki nunka tin problema ku polis. Nunca meneer Nectar, meneer Rasmijn, meneer Bernadina, meneer Jan van der Straten, Peter de Wit, ta traha cu tur ruman. Stanley Zandam, Eric Zandam na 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 Spa. Awo bo ta banda un hulandes bin detene mi hendenan, anto bo ken mi keda keto. Pasobra bosnan boca ta mucho grandi, boso ta critica mucho. Awo Tin ora hende ta bisa mi, homber, pero Patrick, e forma ku bo ta duna notisia. Awor mi ke pa boso komprendé mi bon. Tur merdia mi ta bisa bo, mi ta yama bo danki pa bo sintonia, pasobra mi sa ku bo tin vários opshon di ora bo skucha bo notisia, pero bo ta skohe pa mira ekinan. Awèl, e ora mi mester ta hasiendo algu bon, nos tin mester ta hasiendo algu bon ku tur merdia bo ta klabá, tòg? Bo ta mira mi, pero bo ta, bo ta un tiki duru. Pero ta e forma ku nos a tresé. Si mi sinta aki nan duna noticia manera 50 aña pasa, bon tardi damas y caballeros, ayera Miguel Manzur ta pidi pa e señora Gerlin Cruz no dobla, pa señora Gerlin Cruz keda cu su shete así, bon ta scucha mi, bon ta mira mi, bo ta coge radio, pa, bo ta, bo ta coge bo YouTube, bo ta seri. Mi tin cu nabi cu poco colo hinca saus den dje, drecha style toch? P'esey bo gusta e noticia, pero cu un caracter y un presentacion Un tiki entretenido pa e e e e no su noticia hopi bia caba ta bad news. Bo tin cu trece un forma cu trog ta alegra hende na merdia cu nan ta na cas den lunch un rato cu nan por come nan por papia. Asina nos ta mira e ta bay asina exitosamente pa hopi aña. Pero ta pesey pasobra cu tin hende no ta gusta anto nos tin cu para man crusa pa nan bay bati mi hendenan dal nan maltrata nan otronan ke cera mi hendenan anto mi tin keda ketu. Si nos tin ku bai Hulanda, bai te rond mundo ki koke, ba manda un karta pa Sosiedat Interamerikano di Prensa kaba bisa ku aki na Aruba aktivamente hustisia ta persegui prensa. Aktivamente. Aktivamente e trabou periodistiko. Ta purba tur manera pa mira kon mi por kriminalis'é, kon mi por buska un ángulo kriminal den dje. Si bo ke buska un ángulo penal, kriminal den kiko ta, bo ta ñe. Bo ta ñe, bo ta ñe den, den bosnan mes. Ata un recherche fai kinan. E, e koki recherche hasi ki ta un krimen. El a kita Marco su libertad inhustamente secuestr'é. Pasobra ami konosé kon e straforden ta, ta funshoná in the meantime, mi ta kere, tòg? Bo ta detené. El a hib'é paden, e mester lei ervoor. Robbie Tromp kere lei ervoor. Niun otro hulpofficier den Landsrecherche a nenga di lei Marco Espinosa, lei ervoor. Kiko nan a hasi? Hink'é den un transportwagen, mand'é pa Pearl Charles na Nort. Pearl, abo bai manka kuné. Pearl bisa nan, Ami no! Bosnan a basha awa, bos a detené onrechte, ami no ta bai pone mi firma, ami ta hasi nada. Pearl a bai di, Marco, bo sa kiko? Bai bo kas. Ke men Marco Espinosa a wòrdu detení sin ku nan a bisa su derechonan, sin lei ervoor. E no a mira un fiskal suplente, un fiskal auxiliar ku mester a toets su aanhouding. Nan a bira pap, mand'é kas. Nan no a skuch'é, nan no a interog'é, nan no a lag'é firma nada, nada. Djis ban humi'é, humi'á bintikuater ora, tir'é den bui, tir'é den un transportwagen. Ma n'e koko ta un mucha ku un tin mama, un tin tata, un tin famia, un tin ruman, un tin pareha, un tin nada. Asina bo no ta deal ku hende. Un koi shouro Ministerio Públiko a hasi huntu ku Landsrecherche i awe boso mester pasa e bèrgwensa aki. Awe Amelien Flanegin mester a sali i bisa boso kiko, nos diskulpa, e koki ta fout, anto mi no ta bai persiguí. Persiguí kiko? Ah, nos ta seponer e kaso. Kua kaso? Boso ni lei afor, señora. Kon bo ta bisa bo ta seponer un zak? Pa bo seponer un zak, mester tin un zak. Pa tin un zak, bo mester a verhore. Bo no verhore. Ke men, bos ta papia disparate tambe. Bos ta purba mak goed loke bosnan a hasi fout. Ministerio Públiko i la i Amelin Flanegin, esun nombrá polítikamente pa mep, mester a sali bisa, Señores, pueblo di Aruba, mi hendenan, mi fiskal, Mi landsrechercheur a faya ku bintikuater ora i mi ta pidi boso despensa. Asina ta traha. Pasobra si bintikuater ora ta fout, boso ta loko pa sera nos, tòg? Boso hiba nos hues, boso ke persiguí nos. Mi no ta traha asina. Danki Dios, habia un kambio ai ariba. Anto awor tur hendenan kaya ta hòt, diripiente kartanan a kuminsá sali, pidimentu di despensa, propagandanan a kuminsá lora. Ey! Aki nan ta compra nos, tende? Nos ta hopi grandi caba. Nos mester di bosnan pa nada di mundo. Pa ocho aña nos a traha e lugar aki sin bosnan, nada, nada. Cero. Ke men awoki no bin tampoco. No mester. En todo caso, no esnan cu pa ocho aña a persigui nos penalmente na purba, financieramente na purba, fiscalmente na purba, comercialmente na purba. En bai. I nan no a logra. Ke men awor pió bos ta bai logra. Pero pa nos duna tur hendenan derecho di réplika, pa mañan mi ntende ku Patrick aba papia pero bon duna e fiskal, bon duna e PG un chèns. Ma bai buska e PG, magina bo Marco ta asina hende, asina hende pasobra yu di mama ku tata drechi ta bon lantá. El a, e mes, e no laga Brian ku Leo ku otro hende, e mes a bai na e procurador general pa puntra su opinion di kon nan a ser'é por nada. Señor Van de Gin, riba locual tabata detencion la luna di october di un periodista, Ministerio Publico a haya un decision riba e tema aki? Nos no ta papia over di casonan individual di persona. Tampoco e ofreci ta bay over na persigui e landsrechercheur? Nos no ta papia over di casonan personal, nos ta atende cu e persona mes cu a entrega keho. Ate ta para bo dilanti, señora. Ate para bo dilanti. Ki bo ta sinti ori? Kiko bo a sinti, señora Flanegin, ora bo a mira e hoben ei? Chòmber kaba su skol, kaba su kolegio urbano, bai su kursonan, progresá den bida. En bira un kriminal, el a bira un hòmber drechi, trahadó tur dia, dieseis ora pa dia, paga su belasting, bai su konan, miembro di de la su organisashon periodístiko internashonal, kresiendo den su trabou. Bo ta mir'é bo dilanti. Kiko bo ta pensa, señora? Kiko bo ta pensa bo mes? Bo tin yu? Ora bo wak Marco Espino, bo no ta pensa bo nen wak un yuki, wak un mucha homber aki. Ki malo el a hasi pa ami komo hefe di hustisia a laga ser'é, laga detené? Anto bo mi tin ku manda un karta, manda un kachó kapuya bisa ey sorry, mi ta bai persiguí bo pasobra nan a detené bo ten onrechte. Awor bo ke papia. Ah, mi ta papia riba kasonan individual. Bo ta papia riba kaso individual pasobra bo tin bèrgwensa. Bo tin bèrgwensa. Bo tin bèrgwensa pasobra bo a humi'é. E imágennan aki no, niun mama no ta contento mira nan yu na bui, niun mama, niun tata no ta contento y no tin alegria pa mira nan yu cu no haci nada malo den bui hinca den un auto di polis, manera un criminal. Ba trat'é manera un criminal. Awor bo tene bo dilanti, den be bo bis'é, bo sa kico Marco, mi ke pidi bo despensa. Mi ke pidi bo despensa publicamente. No, no ke ama hasi, pasobra un ta, un ta ama linfla na kin a detené. Pero bo ta na kabes di hustisia i abo ta responsabel pa loke tur landsrecherche, fiscal ku tur hende ta hasi. Bo a keda para einan, mi ta bai ariba kas na individual. Bo ta komprendé señora? Awo kin ta mas bergonsoso? O ta abo ta karga e bergwensa? No lubida ki mi ta bisa tur ora. Si lamá seka, bergwensa ta pa Dios. Abo ta responsabel pa Ministerio Públiko. I awor ki abo tin ku atendé ku e backlash ku loke boso hasi ta bin kuné. Di un banda mi tin ku bisa bo, mi ta kontentu ku bo manda e karta ku bo a a rekonosé, Ministerio Públiko a rekonosé E anke ku e fiskal no tin bala pa pone su nòmber, pero en todo kaso el a rekonosé i el a bisa dat u ten onrechte als verdachte bent aangemerkt. Dit betekent dat u niet zal worden vervolgd en dat uw zaak wordt geseponeerd. Ami ta de akuerdo ku e ultimo frase, pero mi abogado bisa mi, Patrick, let it go. No ta gran kos. No bai keda riba dje, no bai entrega. Marco mes no ke entrega keo kontra señor. Sa ami lo entrega keo mashor gau. Piká ta pèrs trabou. Ami no piká ku niun hende brother. Ora bo ta hunga polis, anto bo ke hunga John Wayne, mester hunga John Wayne ku bo bèk. Mesun derecho ku abo tin komo polis, ku bo tin un outoridat, ku abo ta disidí ken bo ta sera òf ken bo ta laga liber, pasobra den bo mente bo ta super poderoso, awèl un otro hende por entrega un keho kontra bo tambe i un un hues neutral lo mester atendé si bo a aktua korekto òf no. Pero Marco ta preferá no hasié. En konosé señora mi, e e e lo ta un di e hendenan ku Hulanda ta manda pa persiguí mandatarionan rubiano ku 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 mi no tin problema no, mi ke men si un mandatario rubiano kometé un eror ku bo tin ku investig'é anto bo tin ku dal bai, hasi bo kos. Pero no bin investi no bin persiguí mi hendenan na un manera inhusto. Si nos ta den droga, si nos ta kriminal, si nos ta echa doi baina, si nos ta hòrta hende, anto bo ta, no, anto ori bo ta hasi bo kos. Anke mi ta kere promé ku señora Ameline Flanegin pensa di mi sera mi, mi tata ta sali for su graf na Sabana Basora i e mete bin sera mi. So el a bisa nos den kas, e yu ku mester echa un baina mishi ku droga, E no ta laga ningun, e no ta duna ningun kolega di dje e honor pa sera su yunan. E me ta sera nan. Asina nos a lanta. Ke men ñu Amelin Flanegin no ta bin persegui mi. E hombre me lo sali bin, e me lo sera mi bai sosega bek. E lo resusita pa tres dia. Pero pa bo mira kon kiko bosnan a hasi ku nos hendenan, anto bo e koki a bin kaba ku un final kaminda ku Ministerio Públiko ta rekonosé su eror. Rekonosé ku na un forma ilegal un polis di Hulanda a purba detené un miembro di prensa aki na Aruba, magina bo, en ta hasié na Hulanda, ku aki nan a bin hunga ròl i bin hunga super cop, anto e Ministerio Públiko a lag'é kai. A bira un or mas un minüt, promé ku mi bai ku e siguiente item mi tin un koma ku mi ke kompartí ku bo, ku tambe ta bai bèk na mi amigo Glenbert Cruz. Ayera m'a haña den mi man un prueba di un permiso di stranhero, tijdelijk verblijf in Aruba y e ta un arbeid in loondienst y e ta e prome permiso. Y e permiso aki ta entrega dia diesun di november di aña binti binti kuater. Diesun di november binti binti kuater. Y e ta firma pa nada mas y nada menos cu Minister Glenbert F. Croes. Glenbert Croes, manera bo a caba di scucha full mi historia, ta deteni desde ocho di october. Y dia cu nan a detene, mi ta kere dos minuut despues cu nan a detene, e prome co cu Evelyn Wever Croes a yama bisa, N ta pa puntra si Glenbert ta ok, pero pa pidié pa entrega su retiro di minister y entrega su retiro di politico di mep. Ocho di oktober Glenbert Croes a firma su retiro y el a perde tur autoridad en firma nada mas, nan a cer'é un rato, un anochi, el a bira malo, su mañan si mi ta ekiboká nan a lag'é bai su kas, fia hospital. En bai trabou nunca mas, nan a kita tur acceso fe dje. En tin acceso na, na internet, na firma, na file, na email, na nada. Pero djesun di november, Glembert Cruz a firma permiso pa un colombiano. Bo ta comprende? Ke men, mi prome impresion ta, Glembert, bo ta firmando permiso ke tu bai. O claro, ora bo ta amigo, bo tin ku handle konan, mane mester ta. Pa tuma contacto ku Glembert Cruz of ku su hendenan. Mi bisa mi Patrick, esaki ta dimas. Pasobra nos a manda diferente karta ku rapel pa bisa Dimas boso sistema ta sakando permiso ke tu bai ku firma di Glembert. Kaminda Glembert no ta minister. No a korigié. Bo sa kuantu permiso sali asina aki? No ta un, no ta dies, no ta shen. i no ta mil. 1500 permiso Dimas a saka ku firma di Glembert Cruz despues di ocho di oktober. 1500 permiso pa stranhero, kolombiano, venezolano, latino, delastro un nashonalidat, ta yando permiso despues di ocho di oktober firma pa minister Glembert F. Cruz. Awo, ken bo ke mi kulpa? Kiko a pasa? Ora bo haña permiso, bo tin ku bai inskribí bo mes, pasobra bo ke AZV. Pa bo haña AZV, bo mester inskribí bo mes na senso. Despues di senso, bo ta bai AZV, bo ta haña bo karnèt, bo ta haña dòkter por nada, bo ta haña remedi por nada, bo ta haña spesialista por nada, bo ta haña hospital por nada, bo ta haña air ambulance por nada, bo bai Colombia si Dios pordoná bo mester bira malu. Tur kos, pero bo mester bai senso. I na senso no tin wega. Na senso bo ta bai dal den Sharin Luidens, e ta bin ku su kuif pará pará riba bo, anto el a bisa nan, Ami no ta procesa paso Glembert no ta minister. Para cos. Niun hende ta haña censo no ta inscribi ningun permiso firma pa Glembert Cruz despues di dia ocho di october. Honor la berdad, razon pa Sharin Luidens. Esey ta un director. Asina ta actua. Anto el a manda bisa nan tambe, si bosnan ke bihou an ami, pero ami no ta bai sera pa via di niun hende. Pasobra aki Glenbert Cruz no ta fout. Pasobra ta un firma digital e ta. Bosnan ta usando firma di un minister ku a baha ku ta bou investigashon. Ora bai puntra, nan di no, ta IT, ta problema, paso e sista ke, wak, ban pone, Ala a pidi un permiso na na september, a ban pone na juni kaba el a pidié. E permiso a bai aden. El a bai aden bou di e sistema bieu. Anto ora ku e e e sistema skupié na diesun di novèmber, el a pone pasobra el a wòrdu pidí i aprobá dor di Glembert promé ku Glembert a baha. Pero kiko ta pasa? Bo ta pidi un permiso, Glembert ta aprob'é. Claro, Dimas ta haci su huiswerk, su control. Glenbert ta aprob'é pendiente un test na DBZ. DBZ ta departamento di, di DVG pa nan check, segun bo ta saca portret di thorax of ta algo, pa wak si bo tin enfermedad como stranhero, etc. Anto ora DBZ manda bisa, bo sa, ala ta ok, e ta salú, e ori e permiso ta sali. Lugar e ori e permiso sali ku firma di Glenbert. Pensa que ta un error di Dimas, no? Ni con mi explicaba mi ta papiando de bon, no? Esaki ta un bashamento di awa. I hate to say it, mi me un prima. Pero mane mi a bisa bo, mi tin cu bisa bo como manera ke ta. Ma papia cu mi prima tambe, e di pero pensa ke ta e e sistema di computer, pasobra normal ta Glenbert ta minister. Despues Glenbert a baha a bira Rocochon a bira minister. Pero Rocochon a tuma e dis temporal paso Glenbert a baha, gobierno a cay, a bin eleccion ke men Rocochon nunca formalmente a bay mete cu Dimas a bay firma permisonan cu awor pidi caba tempo di Glenbert y aproba tempo di Glenbert. O claro, ami ta magina mi kita pasa den cabes di Rocco tambe, ke ami ta bay firma nada ruman ami. Laga tu kok keda mane ke ta. Ami ta gewoon sinta kinan, mi ta responsabel politicamente, pero mi firma bon ta bay haya bou di niun permiso ku vooral ku ami no toets. Anto awoki Dimas a cambi'é ku segun mi tur hendenan ki ka haya permiso di Glenbert, nan manda yama nan bek. Anto duna un permiso nobo ku firma di Cathy Paskel òf Mario Wever. Pero esaki ta un blunder, no? Esaki ta un blunder. I mester bis'é, paso esaki ta un problema. E ta un problema i esaki ta un problema tambe ku un dado momento Dimas ta laga Glenbert Cruz mustra mahos i mustra malo. Kalke hende lo bisa, aha, Glenbert ta firma permiso, e ta ministro ta firm'é. Esei bo ta bisa pasobra ami tene mi dilanti. Diesun di novèmber, Arbeid en Loondienst firmá pa minister Glenbert F. Cruz ku su firma. E koki no ta bon. Anto hopi biaha tur lus ta riba e politico, e gobernante, y masha poco biaha e lus ta riba e departamento, e ambtenaar. Esaki ta un bashamento di awa di ambtenaarnan. Bosnan a faya. Bosnan a faya. No tin manera di bisa, no, pero Glenbert, no, pero ta ken, no, pero ta esaki, ku ta Sharin ta fastioso. No. Na momento ku Glenbert Croes a baha ocho di òktober, no ta eksistí Glenbert Croes bou di ningun dokumento mas, pasobra e no ta minister. Punt. Kla. Asina tin ku traha, rumannan. Boso no por sigui traha kouchi boulo. Bosnan ta, bos kiko ora ki ta pone? E pober Colombiana aki ka haña vergunning, e mester kanda e kamin di krus. Awor, e ta bai pasa bèrgwensa ku Sharin Luidens na na censo, Sharin lo ta wak ku un kara zuur, kora bon Sharin di mes su kara normal normal normalmente gran koke men. E wak bo ku un ko firmá pa Glembert i Sharin ta polis e ta no, of e tabata polis, ke men su promé impreshon ta robes riba e persona, kaminda ku e petishonario no tin nada di aber, e no por yuda, el a haña un permiso, por ta sa kende Glembert Cruz mes. El a hañ'é, e ta yega haña Sharin bous bous riba dje ku ku kara di lamunchi. Hera Sharin ta hou e an detené ya un polis p'e. Espe étiko bai Dimas, pa Dimas bisa no, e ta bon, no e ta bon. Bole bai na Sharin, Sharin ta bis'é mi no ta inskribí bo, paso Glenbert no ta minister i Glenbert no por firma un vergunning. Anta asina e pober colombiano a keda ping pong, ping pong, ping pong. Te ku finalmente o Dimas a realisa ku hello, Glenbert no ta ministro mas. Anta woki Cathy Ru-, no, mi a bisa Cathy Ruiz. Ora ku ta konan malo ta Cathy Ruiz, ora ku konan bon ta Cathy Paskel. E ora Cathy Ruiz mester a pone su firma of Mario Wever a pone su firma pa e personanan aki por haña nan kone. Bo komo ne ruman? Awo mi tin ku konta bo e ko, pasobra e ko aki ta bai rònt. Amanhera riba den whatsapp, anto e ta mustra mahos pa Glenbert. Awo Glenbert tin shen problema kaba. I si el a echa baina den shen problema den e tin ku bai sinta riba su blar. Mi no ta ei pa defendé, no komprendé mi robes, pero bon por ataká e hòmber ora e no hasi nada tampoco. Esaki Glenbert no hasi nada, pasobra Glenbert no a firm'é. Nan a pone firma di Glenbert. I mi ta spera ku nan no hasié pa malu. Mi ta spera ku no ku ta e sistema ta hinká den otro na forma robes. Anto per abuis el a laga Glenbert mustra malu i mustra manera un kriminal awo. Pasobra un minister ku baha i despues sigui firma permiso tòg ta un akto kondenabel i ami lo bisa kriminal. E ta valsheid in geschriften. Pero awor nan ta bisa no, no ta nos, ta e computer. Mi tata defunto semper ta bisa mi, Computer ta un kos masha fácil, mi yu, ta sa bo mester sa ta kon. Ke men un hende mester a hink'é den computer asina. Pasobra e momento di ocho di òktober, un hende, un mente, un IT'er mester a bai den computer Dimas bisa, desde awe Glenbert Cruz su firma ta out. Awor nos ta pone Evelyn Wever Croes firma, of nos ta pone Rocco Chong firma. Of si no, niun hende ta firma y niun hende ta da permiso te dia cu un otro ministro bin sinta. Pero bo no por saca na fin di november un permiso riba nomi Glenbert, pasobra Glenbert ta bay cera pa cona cu e no haci. Esey no mag. E tin suficiente problema caba pa atende. Esaki tabata un cos di shouro y un eror cu no ta tin mag di pasa. Y mi ta sigur ku esaki ta un eror ku por a evitá. Si nos a tin un kuerpo di ámtenar ku hende ku tino, ku hende ku konosementu, ku hende ku sa di IT i ku hende ku sa di lei. Paso no tin niun hende pa bin splika mi, ami no ta hurista, pero mi no ta bobo tampoko. No tin niun hende pa bin hustifiká ku mi ku ta oké ku despues di dia ocho di òktober ku Glenbert Croes a entregá su retiro, ku gobernador a esho un landsbesluit i ta dun'é su retiro, ku e por sigui firma permiso pa stranhero tòg. Paso e computer a pone. Niet goed. Mi hendenan. Niet goed. Y mi ta comprende ora di con nan ta bisa Sharin Luijendijk ta fastioso. Claro! Claro! Semper den un fiesta tin un fastioso. Awel, Sharin ta fastioso, pero Sharin ta correcto. Paso, bo por bisa kico bo ke di Sharin, bo no ta hañ'e sera toch? Bai tende nan sera Sharin Luijendijk? No, e ta, e ta sera hende. Paso, e ta cana e caminda correcto. E ta fastioso? Si, claro. Hopi bia, ta streng. Pero bo mester un hende streng di e kon aki, pasobra bo a mira awor kiko ta e otro banda di Sharin ora bo no ta streng. Esaki, permiso ilegal. 1500 permiso ilegal. 1500 permiso ku bo tin ku prende nobo. Ora lama seka, bergwensa ta pa Dios. A bira un or mas 13 minuut. Shon, a sete ora eksakto kinan den studio. Anto Mi tin ku kòrda bo promé ku Speed kumsa grita, mi wak ta unda bo a pone awor. Ruman, bo a mustra mi e bro. Tin un guy ku yama Alá, tur dia ta bin kiden, ta mishi ku mi papelnan, kita nan, anto awor mi tine. Pero mi tin ku kòrda bo, pasobra awe ta djaweps no, awe ta dia dieseis, mi tin ku kòrda bo ku nos amigunan di e team di web ta sigui ku su enkuentronan pa duna asistensia relashoná ku bo kuenta di awa pa registrá den e portal di Webcare. Djasabra, otro mañan, diesocho di yanüari entre nuebe or di mainta i un or di mèrdia, Webteam lo ta na Club Kibrahacha 60 Plus. No pèrdè e oportunidat aki. E team di Web Aruba ta warda bo na Club Kibrahacha 60 Plus djasabra awo. Nota si ku e asistensia lo no inkluí pago di kuenta di awa. Ke men bo ta bai Bo ta bisa nan, Bo sa kiko? Mi no ta keda kla pa mi inskribí mi mes den kòmpiuter riba webcare pasobra mi no ta komprondé e sistema, mi no sa ki mi primi, mi no sa unda mi bai. Nan ta splika bo, nan ta guia bo, nan ta mustra bo pa bo mes bai hasié. Pero e pagamentu, bo no por bin ku plaka, ku kèsh, ku karchi pasobra e nan no ta bai tin POS machine nada. Ta bai tin un ekipo di web Den kuadro di brinda asistensia i bon servisio na tur nan klientenan, e tim di web lo t'ei pa duna bo asistensia i guia kon pa bo hasié. Nan ta hasié huntu ku bo, pa despues di esei bo mes por sigui hasié regularmente. Esei ta djasabra awor ke men wak pa bo t'ei na, òf si bo si bo tin pregunta, klaro, si bo komprendé kaba no mester, pero si bo tin pregunta e ora pa bo ta einan na. Club Kibrahacha 60 plus. Mientras tanto bai un rato den politica, eh, ke tu bai negociacion ta andando, feedback ayer anochi ta cu e reunion cu cu um, AVP y Futuro a bai bon, no tin acuerdo ainda, pero ta premira que ta bai den bon direccion. Awe trobe henter dia tin reunion entre e dos partidonan y ta pro programa pa mañan tambe. Um, ke tu bai loke cu Kaya ta papia ketu bai se kamita ku futuro a pidi tres minister i um, tres minister, varios ministerio, dus varios ministerio, varios departamento. A mi ke sa nan a pidi tres minister i mei. Paso hasta e gevolgmachtigde minister nan ke pa nan tin zeggenschap den dje. Ke men AVP no por pone por ehempel un kandidato di AVP of nan pone Gerlin Cruz mester duna ok prome. Aunke ku un gevolgmachtigde minister ta resultá bou di minister president, pasobra ta minister president ta responsabel p'e den parlamento. I un gevolgmachtigde minister no ta un minister, e ta un hoge ambtenaar, e no ta partisipá den ministerraad i e no ta para responsabel i e no ta duna kuenta i rason na parlamento. Asina me, futuro tambe ke a mitad di dje. Ke men mi no sa tin ku leu e negosiashon aki lo bai. Te unda lo yega, pero nan ta pidi tres minister y mei y varios ministerio, ke men no un minister, pone Geoffrey Wever ke minister di finansa, economia, ke men dos den un, e ke tur dos, e ke utilidad, e ke segun mi energia, e ke renobacion di Oranjestad, renobacion di San Nicolas, y un par di coma. Mi me cuminsa hari, mi di, Jesus ruman, un resta nada pa bos. Nada bai cu tocó. Pero asina e ta cuminsa, pero por ta, bo sa cu ta bai tempo bo ta mucha, no? Bo ta pidi bo mama cu bo tata un regalo grandi, grandi, cu speransa cu bo ta haña un mediano. Bo ta comprende que me por ta nan ta pidi hopi, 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 pa despues mira na kico por settle. Pero mi ta bisa bo kico ami ta scucha den e gangnan di avp. Pasobra mes ku tempu di mep ku rais, a nos tin horea serka mep, nos tin horea serka rais. Awor den futuro nos tin horea, den avp nos tin horea. Segun mi e mayoria den avp no ta asepta kuater. Ke men si ke bai ku tres, nan ta para duru riba seis. Nan mester haña seis, e ora Gerlin ta haña tres. I nan ta. Ku hopi pusha wanta zundra grita skòp mesa dal porta duru kana bai, mi ta kere nan por sètel na sinku. Sinku plus tres. Pero kuater ku tres manera ta awo, esei ta un wishful thinking basta bon di parti di futuro ku ta kere ku tres asiento nan ke tres ministro i avp ku nuebe asiento mester tuma kuater. Hesus, e ta manera La La Land, na Disney World mes bo sta aki ruman. Pero Miguel Manzur a sali fe bullpen di e banda. Djatras. El a bin djatras i el a kòrda Mike Eman ku Gerlin Cruz ku e a bisa ku mester a traha un gobièrnu di sinku, pero e ta spera nan por sera na shete i e tin un konseho pa nan. Mi konseho pa nan lo ta pa no sinta ku un gobièrnu di mas ku shete minister. Esaki ta e tèst grandi ku nan ta bai enfrentá. Obviamente por tin afspraaknan polítiko, tin por promesanan polítiko, pero interes nashonal di pais Aruba, Konseho di Raad van Advies ta bisa shete minister of menos. Dus si mi wak un gobierno bai sinta ku nuebe minister, ocho minister, e ta kita speransa ku realmente nos ta bai logra kambio. Pasobra esei ke men ku e partidonan ku forma e koalishon ta bai pone nan interes prome, nan ta bai pone interes di sierto politikonan prome ke interes nashonal. Dus mi ta kere esei ta e tèst grandi pa e koalishon nobo, si nan ta ehersé e humildat i bèrdat bin ku un kambionan i si tene sinta ku shete minister. Dus esei ta mi konseho na nan, no sinta ku un gobièrnu di mas ku shete minister. Kada ministerio ta kosta lanta aruba dies pa binti mion èkstra pa aña. Bo bai di ya shete minister pa nuebe minister, bo ta piando di binti pa kuarenta mion florin mas pa aña. Ki ta ochenta pa shen binti mion mas pa periodo di gobernashon, hinka e fondonan ei den e karteranan. Dus mi ta kere esei ta e tèst grandi pa e próksimo koalishon. Ata Miguel mane bo di e tèst grandi i nan ta sintá den e tèst awor. Ke men awoki Mike Eman i Gerlin Cruz ta sintá nèt na e krusada den e tèst ku Miguel Mazur ta papia di djeinan ku no bai mas ku shete. Want'é na shete. Si bo want'é na shete, mi amigo Gino Gulo kai afó. Paseo ahorita sinku ku dos i kai ta papia ku Gerlin ke enseñansa. E ke ministro di enseñansa. E ke enseñansa, e ke sport, e ke hubentut, e ke segun mi algo di digitalisashon. Anyway, mi no a skibi tur loke mi a skucha, pero mi a skucha varios, mi a skucha hopi ministerio, ruman. Nan ke mayoria, pero ban mira, dey, den negosiashon tur kos ta posibel, no? Mi ke men, ami ta negoshá ku mi yu muhé tur dia, ke men, pa tur kos nan pidi nan ta kuminsá negoshá ku bo, ke men, ta kos di e generashon nobo awendia, tur kos nan ke negoshá mira kiko nan por haña. Pero esei ta e parti polítiko. No tin nada nobo kuminsá awe ainda. Pero tin reunion awe si y mañan y nan ta spera di pa otro siman caba por tin un acuerdo. Manera que ta mustra awo. Pero si mi bisa bo cu nan ke tres y avp nan ke tuma cuatro, anto lo mi bisa nos ta hopi cerca y hopi leu. Esey lo ta un bon splicacion segun mi. Nos ta asina cerca y asina leu. Ayera tambe tuma lugar, of recientemente ayera tuma lugar presentacion di e buki nobo di Wetboek van Strafvordering. Esaki ta e kódigo di prosedimentu penal. Strafrecht ta e buki di lei, anto e lei ta bisa si bo mata hende bo ta bai por ehèmpel diesinku aña será, binti aña será. E strafvordering, e kódigo di prosedimentu ta bisa kon e prosedura ta kana, e investigashon, kiko ta bo derecho, kuantu dia bo tin keda será ku tur e kos. Esaki tur kos ku a kuminsá aplik'é kaba. I segun mi e kambio aki ta un copy paste di Hulanda. Pero ora ke politikonan na Aruba, so, nos tin par di politiko speshal, no? Nan a bai skol speshal di domheid. Ora e politikonan a bira copy paste Hulanda, nan a lubida di copy paste e kantidat di polisnan ku tin na Hulanda tambe pa prosesá tur e e proseduranan aki den e tempu indiká. Awor ki antes bo ta ser un hende, e tin dos dia, e ta bira fiskal, despues e por bai dos dia mas, ta kuan seis, e ta yega te dies. Te dies dia bo ta keda sera na un wari polis. Awor el a bira tres. Un, dos, tres bo ta bai kia. Pero bo bai kia, mester tin algo kaba. Antes e e pida di dies dia, nan a verkorte na tres dia. Ke men mané un polis detené bo, e recherche mester investigá bo, traha bo rapòrt, laga bo firm'é, hib'é na Ministerio Públiko pa fiskal disidí si ta prolongá bo òf nò. I un hues komisario wak di bia tan. Pero bo mester hopi rechercheur, ku no tin, ku no tin. Ke men aki hustisia na Aruba a tira nan mes den pia. Dor di bin ku un lei of a kambia e lei. Mi ke men e lei no ta malo no, e prosedur e e e e wetboek van strafvordering ta bon. E buki ta bon. Pero no tin hende pa implement'é. Bo ta komprendé? Esei ta e problema awo. Pero nos a kombersá ku e persona ku a skibi e buki aki, anto pa e konta nos kiko ta kiko, kiko ta e kambionan. Na Universidad di Aruba e buki nobo di strafvordering awo ta cla. Y naturalmente nos a conversa cu Ruth Bonovola Kok cu ta conta nos mas di e compilacion aki. De zogenaamde boeklounge georganiseerd van het nieuwe wetboek van strafvordering. Dat wetboek is al op 1 april vorig jaar in werking getreden en um, ja, is een hele nieuwe wetgeving voor het land Aruba, waar politie, justitie en de Orde van Advocaten vrijwel dagelijks mee te maken heeft. Um, er was niet echt een mooi boekje. Het was alleen maar PDF, allemaal A4'tjes, uh, waar men over beschikte. En daarom had de minister van Justitie mij gevraagd om een echt wetboek in een boekje uit te geven. Nou, dat is dit dus geworden. Samengesteld door, uh, door mij met hulp van acht studenten van de Universiteit van Aruba. Uh, we hebben samen een ja, echt een mooi uitgegeven boek uitgegeven, waarin heel duidelijk alle wetsartikelen zijn opgenomen. Um, met een inhoudsopgave, zodat studenten, rechters, advocaten, officieren van justitie veel makkelijker uh, de wet kunnen hanteren in de rechtszaal. Het is geen samenvatting, maar alleen gewoon iets om iets praktischer te maken over de hanteren van de strafverordening. Ja, de wet kan niet zomaar worden samengevat. Dus um, het zijn 657 bepalingen, wetsartikelen die zijn vastgesteld door de Staten van Aruba al in 2020 en nogmaals op 1 april 2024 in werking zijn getreden. Dus aan die tekst hebben wij ook helemaal niets veranderd. We hebben alleen bij elke tekst een kopje geplaatst, zodat je heel gemakkelijk kan zien, oh, wat houdt die ingewikkelde juridische tekst nou eigenlijk in? Dus het helpt de burger, maar het helpt eigenlijk de hele justitieketen. En tenslotte natuurlijk ook mijn studenten om een handboek te hebben, om een wetboek makkelijker te kunnen hanteren. E buki aki di hopi pero hopi pagina naturalmente no ta solamente Dòkter Bonovola Kok pero tambe a tabata un esfuerso di hasta estudiantenan di e facultad di Derecho di Universidad di Aruba. Ta sinti e frutanan di nos labor. Ante tabata sinti hopi bon, pero mi por bisa si ku durante trahamentu di e buki e tabata hopi hopi duru. Por ehèmpel, nos a enfrentá hopi kontratiempo, diferente kos mester a wòrdu kambiá. Kada biaha nos ta sinti nos ta kla, pero nos no ta. Pero, sinembargo, awe por fin nos por a sinti e felisidat di wak e buki ku nos a traha riba dje wòrdu publiká. Naturalmente, esaki ta esfuerso di hopi dia, lunas. Kon fásil e tabata ta pa hasi? Wèl, ami no lo usa e palabra fásil, ami lo usa e palabra ku nan a ripití hopi awe ku ta uitdagend. El a dura par luna. E idea tabata tei kaba, sinembargo pa haña hende i pa tur kos ta presis presis, nos a traha ku leikinan, lei ta hopi presis, nos mester a zòrg pa kada kos, se ta inkluí asta milimeternan den e página mes, tur kos mester a klòp, no djis pa e lei pero tambe pa e publishers ku tabata tin na Bogotá, esei tabata hopi hopi, ya, e tabata un proseso hopi duro. E profeshon ku bo ke ehersé, esaki ta sigur naturalmente komplementá loke bo a kaba di den tur eksperensia ku bo a akumulá. Definitivamente. Wèl, ami personalmente ke traha den korruptiebestrijding, anto wèliswaar un buki asina aki lo yuda mi basta, anto e echo ku mi a drag bij na krea e buki aki huntu ku otro rechtenstudenten ta definitivamente algu Ku no ta djis mi lo lubid'ele òf ku mi no por lubidá, pero tambe ku lo yuda mi den mi verdere ontwikkeling komo un rechtenstudent. E buki nobo awor ta optenibel na e biblioteka di Universidat di Aruba. Ami ta Marco Espinosa pa binticuatro ora dot com. Nos ta e prome den notisia. Ata nos aki, hende sa bino sta awor, lesa buki di Wetboek van Strafvordering. Na wega no ki men. I probechando manera mi a bisa bo, e buki ta bon. E autor ta tremendo. E contenido ta 100%. Pero un kos ta buki i un kos ta práktika. I den práktika e prokurador general ta bisa ku e ta bayendo difísil. Nos a kombersá tambe ku prokurador. E buki aki lo mester for fasilita kosnan pa Ministerio Públiko. Nos a haya mas trabou si cu nele, e ta hopi mas nobo den e sentido cu mas adelanta cu loke nos tabata tini. Un di e cosnan cardinal ta cu tin mas derechonan pa slachtoffers. Esey den e presentacionnan cu a bin dilanti bo por atende esey tambe cu ta wordo remarca hopi biaha cu slachtoffersnan a haya mas derecho. Derecho por ehempel pa famia por ehempel tambe papia durante di un tratamento di un caso. Slachtoffers pero tambe locual ta esnan cu ta sospechoso tin mas derecho awor? Tambe paso por ehempel ora cu un persona wordo deteni e tin derecho pa su abogado ta presente. Caba. Y naturalmente e tambe cu e detencion e ta bira mas cortico? Sí, e voorlopige hechtenis, e bepalingennan di aresto preventivo a cambia. E periodonan a bira mas cortico pasobra e uitgangspunt di e Wetboek van Strafvordering nobo ta cu eigenlijk un persona tin derecho, Ounke e ta un sospechoso di warda su kaso bin dilanti den libertat, no ta asina ku e mester ta será mientrastanto ku e kaso ta wòrdu investigá. Esaki ta kai bon den bon tera si señora ta kere den komunidat e ku kisas un sospechoso ta haña mas mihó derechonan? Ami ta kere ku un sospechoso tin derecho i ku uiteindelijk ora ku un kaso bin dilanti na korte ta hues ta disidí Si e persona tin cu bay cera si of no. Anto e eigenlijk cu e codigo di procedura penal nobo nos a nos ta cumpliendo eigenlijk cu tratadonan internacional male EVRM y uitsprakennan di Hoge Raad di Corte Supremo. Ke men mi ta kere e ta un adelanto pa nos pais ku nos tin un un kódigo penal nobo, di prosedura penal nobo. E kódigo prosedura aki ta hasi naturalmente ora tur kos bai mas efisiente. E por ta mas efisiente, pero ta asina ku tur kos ta kosta plaka tambe, no? Manera ku un di e sprekernan a geef aan, tin diferente kosnan ku ta bai kosta mas plaka. Por ehèmpel, si bo tin un abogado durante di e ku bo ta detení, E abogado awor aki nan fe na cunsamentu eigenlijk e e por ta presente na e verhoor. Esey tambe ta costa placa. Ke men eigenlijk si un hende tin un abogado toegevoegd door di gobierno por ehempel ta worde paga e abogado mester tene cuenta cu e abogado su oranan tambe ta bay bira mas hopi ke men dus mas gasto door cu e ta representa su cliente fe na cunsamentu durante di un verhoor. E locual ta e personal y equipacion di Ministerio Publico, esaki toch ta uno cu considera ta catalogue. Mi ta kere cu pa nos e ta significa mas trabou, pasobra nos tin cu tene cuenta naturalmente cu por ehempel tin snelrechtzittingen tambe awo, pero nos ta. Awor ki nos ta bezig ta bou op mas experiencia, nos a ripara cu cierto proceduranan a aumenta, ke men e cantidad di procedura a aumenta, pero mi no tin e cifranan, anto esey mi no por sigui over elabora over di dje, pero nos a ripara si cu tin un aumento. A ber exactamente un or mas 31 minuut or exacto kinan den studio. Awe mi tin bishita special tambe hunto cu nos awe nos tin diferente nos tin un campaña cu nos ke papia riba dje y especialmente dedica na mayornan. Mayornan cu yu nos mester boso atencion un rato p'e temporada aki di carnaval. Paso aña den aña afo nos tin par di fout ta comete, par di cosnan cu nos por haci miho y den cierto forma nos ta neglisha e muchanan. Anto den un grupo aki di e tienda di educacion ta hunto cu nos, nos ta hunto cu Romelie Flanegin, e ta di tienda di educacion conseho of sosten den educacion di bo yu. Nan ta specialisa pa brinda asistencia, guia y sostene mayornan den educacion di nan yunan. Hopi bia e ta sona masha kens no, nan ta puntra bo, ah bo a bira tata? Ki dia bo a bai les pa bira tata? Bo a bai un curso pa bira mama? Bo sa con pa traha baby, esei ta facil, di naturalesa, pero una bes bo baby nace, Ki bo ta dun'é? Kon bo ta por eduk'é? Hopi bia nos a hasié a base di kon nos mama i nos tata, nos wela, nos welo a eduká nos. I si nan a eduká nos ku un kos robes, nos tambe ta bai kuné despues sigui bai robes. E grupo aki ta ei pa yuda bo, brinda bo sosten i i spesialmente na defensa di e muchanan. Romilly, kiko pone ku boso disidí kampaña? Bon tardi. Eigenlijk e ta un campaña cu ta sali di Comision Vision Pedagogico Aruba, cual ta diferente instancia social, entre otro nos mes di Tienda di Educacion, Fundacion pa Nos Muchanan, Departamento di Asunto Social, Wit Gele Kruis y Fundacion Respetami. Eigenlijk e campaña ta tres aña gaande, dus tres aña going on, unda a enfoca hopi riba e muchanan mas chikito, cu ta e parti di bebe suficientemente awa, Muchanan bou di sinku aña preferibel no hiba karnaval. Dus puntonan enfoká riba mayornan di muchanan mas chikito, pero nos tur sa ku temporada di karnaval ta un temporada ku hóbennan tambe ta haña enfrentá ku hopi problema, konsumo di alkohòl òf otro supstansia, vestuario inapropiá, etsetera. Anto nos ta bisa no, e aña aki nos ta enfoká tambe riba e hóbennan, pasobra nos ta mira ku e grupo meta aki tambe mester di e atenshon aki. I esaki ta pa karnaval mas tantu? Sí, e kampaña aki normalmente henter aña nos ta aktivo, nos ta hasi diferente proyekto, nos t'ei pa guia i sostené mayornan tambe, pero e kampaña aki ta un kampaña enfoká riba e temporada di karnaval. Mayornan sa aserká boso? Sí, nos ta traha diariamente ku mayornan, esei ta nos grupo meta, i p'esei nos ta bisa tambe banda di e kampaña aki, pasobra nos ta tin algun área di enfoke i nos ke pa mayornan sa ku e no ta un manera di huzga of punta dede, pero nos ke konsientisá i den e e e trayekto aki nos ta sostené mayornan tambe den kon pa hasi esaki. Dus nan por kontak nos si tin algun difikultat of ta no sa bon kon pa anda ku esaki, ku nan por akudí serka nos pa ayudo den esaki. Kiko ta e e e e lokual bo ta mira den karnaval ku ta sosodé mas ku no ta bon? Wèl ya, manera mi a bisa tin tres aña ku ta enfoká riba esunnan e muchanan mas chikito, paso Mane Patrick a menshoná, tin biaha muchanan hopi chikito ta bai paradanan anochi òf ta kana den solo den un stroller, no ta protehí pa e solo. Bo ta wak mayornan por ehèmpel no ta kana ku un tas ku awa, dus bo ta pensa kon e mucha ta wòrdu alimentá durante e periodo aki. Dus eigentlik nos ke enfoká i hasi mayor i komunidat konsiente. E ta un temporada, e ta un tradishon di Aruba. Bo sa tur hende ta sali gosa, pero no pèrdè e parti di e responsabilidat komo mayor pa tene e muchanan kuidá i safe durante e periodo aki. Tin alternativa? Pasobra bo bia mayor si pero mi tin hende pa wak mi yu na kas ora mi bai karnaval. Tin alternativa of boso sa di gruponan di hendenan ku ta bisa bo sa ami no ta bai karnaval mi ta welen pa tuma un par di mucha kinan pa mi tira bista pa nan. Si, Fundashon pa Nos Muchanan ta un di e organisashonnan ku tambe ta kai den e Komishon Vishon Pedagógiko i nan aktualmente riba nan Social media Facebook page ta haciendo propaganda pa algun crash y personanan cu ta available pa duna cuido durante paradanan etc. Si nan ta indica pa mayor mes haci sondeo di wak cual si cual no, con e ta ziet eruit, bo sa tur esaki y al final e ta keda un responsabilidad di mayor. So mescos cu nos ta por ehempel riba un di e puntonan ta pa no hiba muchanan bou di cinco aña carnaval, anto e ora ei tambe nos a trece alternativanan con mayor por soluciona esaki si no tin un netwerk den seno di famia pa keda cu e yu, cu nos ta ofrece e ora e informacion unda lo por laga e yu den e periodo aki. Nos tin tambe Marceline Paskel, e ta hunto cu nos, e ta di Universidad di Aruba y Bosan tambe ta sostené. Ki ta boso ròl? Sí, korektamente. E ta ami konhunto ku tres otro koleganan di Universidat di Aruba studiando komo trahadó soshal. Nos ta bai reenforsá e kampaña aki tambe pa hiba e mensahe den e komunidat pa nos por sigui mehorá nos desishonnan. Manera Patrick mes a menshoná, den esaki nos lo repartí flyernan ku e puntonan esenshal pa lokual ta Karnaval 71, pero tambe nos lo hasi diferente workshop pa e profeshonalnan den área privá pero tambe den sektor públiko i tambe alaves nos ta bai tin diferente videonan ku nos ta bai kompartí ku e komunidat di Aruba, asina nos por sigui hiba nos mensahe di konsientisashon. Boso ta mira den boso estudio na universidat boso ta topa ku retonan aki? Sí, sigur. Den kona mas chikito bo por wak sierto problemanan soshal òf sierto gapnan ku nos por sigui mehorá riba dje. I e parti bon ku nos komo futuro trahadó soshal semper nos ta willing pa traha huntu ku instansianan pa asina por sigui trese kambionan òf mehorashon den e komunidat. Kiko ti pasa awor? Kiko hende por hasi? Nan por mèldu si ka bosnan? Nan por tin un kaminda nan por yama òf bin òf boso bai tin evento? Eigenlijk manera Marcelina a splica nos tin cuatro area di concentracion. Nos a lansa e campaña algun siman pasa y bo por wak riba social media hopi plataforma a share esaki. Nos ke gradici e otro instancianan social cu ta sostene esaki mirando cu e ta na bienestar di muchanan y hobennan. Dus ya e social media campaign ta den full swing. Tambe nos tin nos mester bisa contacto cu lidernan di grupo di muchanan di carnaval unda cu nos ya a haci un reparticion di e flyers unda cu ora mayornan ta inscribi e muchanan pa participa tambe cu nan lo haña e flyer cu tur e informacion aki y manera mi a bisa semper por acudi cerca nos pa mas informacion of si kier haña un anochi informativo tocante e puntonan aki nos ta dispuesto pa haci esaki tambe. Temporada di carnaval ta temporada di goso, alegria. Pa bo, no p'e yu, no p'e baby. Nos a ripara awo ki den fakkeloptocht, baby, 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 casi recien naci ta cana djesos or un or di marduga den pleno serena. Muziek ta bati, un tin proteccion den ore. Rumannan, ora bo traha yu, bo tin cu loma e carnaval un rato, no. Pone pia na tera. Keda kas. Anto si bo tin hende pa wak pa bo baby, ta otro kopa. Si bo no tin hende, ta bira difisil. I manera nan ta konsehá bo tambe, ora bo ta bai karnaval ku baby, bo tin ku bai ku tur e hebben en houden, ku bruki, ku awa, ku kok, ku kop pa hasi e limpi, pa kompota, kiko. Bo keda yei nan, bo duna muchu refresko si e malo den karnaval. Pa evitá tur e kos, ta keda kas, nan ta bisa kinan riba Fundashon pa Nos Muchanan, nan tin un Facebook. Einan a duna bo un par di idea di crèshnan ku lo ta abrí riba dianan di karnaval, lighting, parada di San Nicolas, parada di playa, parada di mucha. Ku si bo no ke bai ku bo yu, bo ta bai einan. Kòrda bai busk'é si no, ta portá bo bai rèk parando despues laga e mucha atras no ke. Kòrda bo kaba bai pasa busk'é bèk, bai mucha bai keda drumi na crèsh. Pero mester hasi algu si. Tur aña nos a skucha for di polis ku nan ta haña hopi dolor di kabes ku vooral lighting parade. Tin biaha despues parada, pelea, hende muhe ku baby den braso ku stroller, no, bo por yama de koni no. Keda kaso, lo mai, lo mai, lo mai. Pero en todo kaso, danki pa bishita i mi ta laga e ultimo palabra pa bo. Wèl, manera mi a bisa, danki pa e invitashon. E ta un kampaña di konsientisashon. Nos kier hasi komunidat konsiente, nos a bisa e no ta pa husga pa punta dede, pero e ta pa hasi mayornan mas prepará i ekipá kon pa trata ku e parti di e seguridat di e muchanan i e hóbennan durante e temporada di karnaval aki. I por último, pa mi sera, mi ta kere ta hopi importante pa e Karnaval 71 aki nos selebr'e, pero tambe manteniendo nos muchanan i nos hóbennan safe den tur parada. Masha danki pa boso bishita. Tin un or mas 40 minuut. Esei ta ora eksakto. Akinan huntu ku nos den studio. Ayer nos kuminsá informá bo i manera mi ta ripará aki e karnaval a ranka sali i ayer anochi ta tin un problema chikitinan pasobra Claudius Philips i Oreo e no por a presentá. El a hañ'é ku un flat tire pa kuminsá a yega lat. Pero bo mes sa Claudius ta keda Claudius. El a yega lat e di ku el a haña flat tire. Ora el a yega, el a yega ku e flat tire a drechá, el a bai instalá su laptop, e laptop aunke traha. Ni kiko a hasi, nan a purba yud'é, e laptop a dai. A pasa un ora i nan a bisa wori ku e por partisipá mas i nan lo a deskualifik'é. Awor nos a skucha ku por ta tòg tin un chèns ku nan ke lag'é toka awe, Pero pa mas informacion, Eduard Delorbe, DJ Ala, a bay bishita Claudius pa asina nos scucha from the horse's mouth kiko a pasa y ta kiko ta e status paso pueblo ke mira y scucha Claudius y pa nos sa si Claudius ta den of Claudius ta afo. Ala, papia cu mi. Usuarionan di binticuatro ora dot com nos ta live for di e residencia di nos conocido cantante Mighty Talent Claudius Phillips kende nos tene conhuntamente cu nos. Claudius bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia Ala, bon dia na bo oyentenan. Claudius, ayera tabata e prome anochi di loke ta trata Kaiso en Soca. Bo tabata banda number? Nos ta number cinco. Number cinco. Cinco, si. Conta nos kico a pasa ayera. Ayera hopi hende a keda pendiente pa loke ta trata bo performance, bo presentacion. Kico por a pasa ayera cu awe nos a tende Claudius a wordo descualifica? Ok, mi ta kere Ta algo cu francamente mi ta kere, mi por bisa cu nunca lo pasa den mi bida, nunca esaki a pasa, e ta. Un problema ku mi a haña ku mi ta un software, un programa ku nunka la pasa, you know, anto pa ora subi nan mi ta kere tur tekniko di tur hasta di di otro di e elite nan tur tur nan teknikonan tur hende a subi hasta mi ta kòrda Rigel di Borlia, danki na nan tambe, Kempi, tur a subi pa purba wak y e no keda traha pa nada. Anto a laga nos na, ya, nos mester a baha e escenario dor cu ya e strafpuntennan ta e caba. Entonces nos a baha, amba core bin cas. Asina mes ku bo sa ku bo ta bai haña straf ku tur kos, tòg bo kier a presentá bo bo sokanan? Of course, e kos ta ku p'esei nos ta purbando, you know, anto asta mi a baha i mi a bai kas pa bai pa bai purba si wak kita going on, anto promé ora nos ta einan nos a kere ta un kos, pasobra nos a wak un kos, ai no e kos ta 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 un human fault. Pero yega cas e ta cuminsa bira pio, so mi a cuminsa perde fase y ami no koe nunca pasa mi. Pa esan cu nos sa ta e e filenan di diferente instrumentnan cu mester pa e e Si, cu bo ta traha pa e e haña e sonido. Anto nos a cuminsa cuminsa paña paña falta pa mi sa di e conga, despues ora bo habri bek atrobe bo ta haña falta di drums. E kos nunka pasa mi, nunka den mi bida. Di kuantu aña bo sta papiando ku bo partisipa? Hopi, bo sa mi ta kòrda ku a pasa un tempu pero esaki no tabata ni lokual mi ta usando awor. Mi ta kòrda el a pasa ku un bia ku defuntu Hilward. Ya, gewoon pèrdè files anto ya. E ta algu a pasa i Desafortunadamente el a pasa cu ami ayera. Pero bo deseo tabata tog pa bin cas pa purba di purba tog un chens pa nan laga bo presenta? Pasobra nos a na comprende via telefonica cu nan ta wardando mi bek pariba pa wak kinan ta bay dicidi si ta bay laga mi bay awe tog of ami ayera of of mañan dus kinan ta dicidi kinan e decision lo cay pero pa bayendo ariba ami sabi no no worry e no ta bay ta awe mas. Ayera mas e lo ta awe pa despues tende no nos no por bai ni awe ni ayera ni awe. Dus bo deseo enkele ta pa presenta tog asina mes ku bo sa ku lo tuma represaya riba lokual pasobra strafpunten si of si bo ta bai haya pero kiko bo deseo mes mes ta? Wak na mi momento aki I you know I don't care. Nan a disidí esei, mi a komprondé i. Pero di bo mes, di bo mes, no, bo deseo ta si, si nan duna bo un chèns bo pone awe pa bo por presentá bo bo piesanan, bo lo, bo lo, bo lo hasi esei? Bon, pakiko lo mi subi einan sabiendo ku strafpunten ku por por ta pone mi ku nan no ta bai, nan no lo klasifiká. So it's not about me, it's about E e e Singing Eyes, oh sorry, Singing Eyes, Lady Eyes ke koe nan kuma mester a roga pa por pa bin bek. You know, anto djis pa wak, mi my personal opinion, this is pa final, kosnan ki por pasa, e nunka pasa, pero e por pasa. E ta un foto. E ta meskun kos ku pa mi sa bo no tabatin e festival Djamas, mi sa push'é pa djarason. Kosnan ku por a pasa. You know, so I think this is one of the things you cannot, ami anto, por ta mi ta fout? I don't think ku bo. Pero bo tin un punto si, pasobra mesco ku ta tin e forsa mayor ku e festival mester ta djaranson, sorry, djamars, el a bai pa djaranson i Tòg tur hende a komprondé dikon e kaso aki ku a pasa algu ku bo mes no por a yuda den e kaso aki, dikon no por a tin un eksepshon tambe? I don't know, mi por bisa bo ku esei ta algu, ami no a papia ku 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 lokual ku organisashon, sorry, ta mi a wòrdu bisa esaki ora mi ta bini na bèk pariba, anto ora mi a bin kas bèk, dus het geeft geen nut pa bo bai te nan, no, pero pa un òf otro motibu e kos ke a pasa i atrobe mi ke bisa tur e teknikonan ku tabata di e kompania di sonido Tur atrobe mi ta kòrda Raja mes a di Buleria a saka su interface pa yuda mi, KC di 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 di. Di Elite, Kempi, everybody was trying. Dus tur hende ta na altura kiko a pasa, dus e no ta un fout ku e banda riba su mes no por a yuda. No, no, it was something ku ni ku mi usa bin di diferente interface e lo no a traha. You know, despues mi a kuminsa pensa, wait a minute, e computer mes di mi, pero no, no tabata e computer, ta e software. Ya. Pero den e caso aki tabatin e cooperacion manera bo ta bisa di e musico, mi ta kere e musiconan mes no lo mind pa wak mirando cu ta un foutnan cu bo mes no por yuda. Bo bo sa atrobe ami. Un festival di carnaval. Not only that, not only that, mi si there's rules, pero mi ta kere tin rules ku bo tin ku bisa no, bo por, bo por es es e ta un forsa Mayor. mayor ku bo no por, you know, enton ni ku back up lo esei lo ka yuda. No, pero pa duna un bon ehempel, ehempel ta ku bo a kanselá e e festival un dia promé pa via di awasero, dus tur hende a komprendé, den e kaso aki tur hende ku tabata ei presente sa kiko por a pasa ku e e e interface di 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 E software den e software den anto i esei ta pone ku outomátikamente no por a presentá no por a duna su performance i lógikamente bo ta bai einan pa partisipá pa bo ta den final. Sigur ku si, anto Atrobe hasta kinan mi ta papiando ku na kas mi ta mi mama papia ku Margis, mi papia ku Dimitri, mi yama nan anto nan ta bisa mi ki pa hasi start it back anto mi a bisa pero e kos a bin bek mas kon we install i el a traha bek e di wèl no hasi tal kos dus e musiko tabatin nan pa yuda mi pa wak kon mi por resolve e kos aki pasobra e ta algo ku Nunca a pasa mi, nunca, nunca, nunca. Awor mi sa cu bo mester tin dos computer pa si un faya esaki por, you know. Bo sa Claus, awor pa tur esnan cu ta mirando binticuatro ora dot com actualmente, bo deseo si nan permiti bo pa presenta awe nochi, pero den un carta clean, dus Sin straf logicamente pasobra si si tur hende bay nan pasobra kier uno participa participa normalmente y yega na final. Bo lo participa si si den e caso aki musica permiti esaki nan sinta cu otro nan yega na acuerdo cu otro y mi ta kere e musiconan ta comprende e sistema pasobra nan ta biba esey Tur ora. Mi ta kere ku si ta asina, mi ta kere nos tin ku yama e e e e gainan. Ya mi sa ku un kaba no por pasobra ta trahando. Entonces lo si e si e desishon ei mester a kai lo ta lo mi tin ku buska un hende pa remplasá e pasobra manera e no a verwagt esaki tampoko. Dus lo mi tin ku remplasá e músiko ei. Pero I tambe ta kere e banda nos a komprondé ku via Diana ku a tabata esun ku tabata en kontakto. A komprondé ku a por bisa ku tin banda ku lo no a ke. Dus ami no sa kon sierto esei ta. Dus bo por bisa pa bo festival ya ta kla kaba? Ya, paso si a bisa ku no i mi a komprondé el a sali awe trobe ku nos a wòrdu deskualifiká i mi no ta bai bringa force majeure man. Ya. Bon, thank you Klaus. Thank you. Bon, ta hopi jammer si Klaus di mi sa ku nos ta hopi serka ku Klaus, nos sa kon hopi el a prepará, tabata un par di kanshonnan super hot, korekto? No, no ta e pa mi no ta e pa e e e e atrobe mi ta bisa ami ku no eigenlijk no mester a bai. Tòg a forsa pa tòg bo sa presentá pa nos Yena un stadio. pa nos ta bayendo si pa haña e feeling ei bèk pa haña tin Lady Ice bèk riba stage Ay hòp pa tin e. mi yu Sean e úniko kos Claudio Junior no por a meke so e so tu krap ta tin dos dia dos aña nochi gewoon sin drumi lanta stret pero e e e Ku e e kontaktonan nos tabata huntu nan ta yuda no otro pa purba tòg subi anto e koe ki pasa you know e ta e ta tòf e ta e ta no e ta hopi hopi tòf you know e ta pasobra mi sa nan tambe prepará dus mi ke pidi sòri na mi kantantenan mi banda persona fanatikonan ku a bai nan pa wak nos òf a keda skucha nos via radio whatever. Mi ta pidi, mi ta pidi sorry, paso esaki ta algo cu tabata fuera mi alcance. No. E intencion tabata si pa purba di haci bo best y Claudius por ta Sí, pa ta riba stage despues di hopi tempo. Bon Claudi, bon asina aki tambe nos kier agradeci tur esnan di usuarionan di 24 hora dot com. Nos ta bisa cu tras di camara nos tin nos amigo Diego y boso amigo servidor DJ Ala. Un bia mas nan ta sigui nos pasobra bo sa dicon? Pasobra nos ta e prome den noticia. E prome den noticia, DJ Ala ta hunto cu e Claudius Felix. Mo mira wori un potret di un votacion tumando lugar den e chat di Stichting Musica. Y nan Edwina a duna tur musico 20 minuut pa nan expresa nan opinion si Claudius por participa of e ta keda descualifica. Te na momento cu amo mira Dies banda of musico of banda a vota na fabor y cero a vota contra. Y bo a mira opinion tambe di un musico ta bisa ken lo bay vota contra. Ta algo cu por pasa nos tur. E file a crash, computer a daña, anto e por presenta. Anto mi ta kere te e momentonan ey, mi no sa si awoki otro a bisa no, pero te e momento ey Tur unánimamente ta di akuerdo pa Fundashon Músika hasi un eksepshon i laga Claudius presentá awe. Mi ta kere esei ta e mihó ku pa hasi tambe, paso lo bo ke gana Claudius riba esenario. Riba esenario husgá pa un hurado. No ku bo ta bai gan'é via radio etsetera. Ke men laga Claudius presentá su su kanshonnan, su sokanan, su road march manera ami lo yam'é. Anto lag'é presentá i dje nan mira kiko hurado disidí i pa mira yori si e lo afektá òf influensiá e resultado tambe final. Pero mi tin ku menshoná bo ku tin par di bon soka, mi amigo Kempi por ehèmpel a dal un ko kompleto, pero tambe e chòmber Van der Biezen aki tambe mi ta mi ta skuchando basta Elogio p'e esta King Eto, Edward van der Biezen King Eto, ku a bolter kos ku su soka Bula Den. El a presentá e kanshon Bula Den, ke men ta bai tin, Claudio no bai tin fásil lo, un un walk in the park ta bai tin kinan, bo ta bai tin ke generashon nobo i manera bo sa un camping aki ta gainan bo por bo por drumi den lus bèrdè ku nan, esnan ta pasa bai laga bo, e tin un Un swing tremendo, esun di Edward van der Biesen tambe dal bon ayera. Awe lo tin otronan ku tambe tin ku presenta ku tambe lo por dal bon. Ke men ban mira i may the best one win. Esaki ta un festival, nan ta yama e Kaiso i Soca, pero mi komo esaki ta solamente Soca Monarch awo i Kaiso nan ke mand'é na luna di mei. Pasobra segun Fundashon Músika ku nan no ta toka kaiso tòg. Awor mi tin notisia pa bo. Bos ta pone ful un festival di tumba. Nan nos ta baila tumba den karnaval? Nan ta toka na radio? No tòg, ta meun kos. Pero bo tin ku hasié. Pero en todo kaso nan a opta pa algu diferente. A bira un or mas 55 minüt. Na e parti final aki, ayera den oren di atardi, tabata un momento speshal. Pa un famia, un famia spesífiko, ku a yega Aruba despues di seis luna. Ku no un i ni dos, sino tres bendishon. Señor a duna lus na un triiso, tin poko komplikashon, mester a bai Colombia pa seis luna largu pa e babynan nase i pa despues bin Aruba. Pero famia yera ku awa na wowo risibí e pareha i segun mi nan tin un yu, nan bai buska un yu mas, nan a haña Tres, tres bendishon pareu. Amigo ta hopi trabou bo tin na ora bo tin ku traha duro duro. Ami ta un mei na werki. Ta papia te dia mi kampana kai na radio aki. Bo tin ku papia tres bia awo amigo. Pabien i esaki ta e famia i momentonan di felisidat ku ta reina ayera tardi na aeropuerto internashonal Reina Beatrix. Siguidónan di 24 ora dot com den momentonan aki nos ta for di Airport Reina Beatriz. Pakiko nos ta aki? Pasobra di un rato of otro un mama ku ta biniendo for di Bucaramanga pa Aruba ta biniendo ku su Triyizonan kaminda ku na Aruba ainda no tin spesialista pa e tipo di partonan aki i nos ta bai kombersá ku e mama kon e parto a bai na Bucaramanga. Konta nos kon e proseso a bai ku e ku e babynan. Awel, di prome el a bai hopi hopi termino largo, dus nos a pasa mane seis luna na Colombia, anto awor aki nos a te awor aki nos a logra bin bek. Un di mi yunan a haya un problema di kurason, anto danki na ACV i e klinika na Colombia tur kos a wordo soluciona, pero hopi agradecido cu ACV y Aruba cu tur cos paso sin nan nos no por a logra logra tur esakinan. Dus nos tin un bendicion di tres awor actualmente, anto nos ta hopi contento di ta na Aruba bek cu nos yunan. Con e sentimentonan ta pa cu ora señora haña sa cu ta bin triyizo? Hopi grandi, hopi emocion. Nos tabata buscando un ruman caba, pero nos no haya sa cu por ta tabatin triplets of no, e ta un sorpresa hopi leuk. Y nos ta hopi contento cu awo nos ta na cas bek na Aruba. Di berdad e ta, mi kier agradece pa ACB, pa e clinica tambe, tur hende di Colombia tambe. Di kinan ku nan a yuda nos hopi ku esaki e ta algo diferente, úniko tambe, pero hopi kontento di bin bèk kas. Pues nos a run di binticuatro ora dot com, esei ta entrevista exclusivo a traves di binticuatro ora dot com caminda cu mayornan a yega cu nan Triyizo Aruba na a haña baby na Bucaramanga, mirando cu na Aruba no tin e specialista pa tin e tipo di partonan aki, nan mester a bay afo. ACV tur cos a bay super bon, un baby so a tabata tin complicacion cu curason, pero n'e momentonan aki e ta ok, dos mucha muhe y un mucha homber, pues no tin nada mas otro pa e mayornan disfruta di e tres criaturanan aki. Mi nomber ta Carlos Jedala. Hunto cu camarografo Benelí pa 24 ora dot com Aruba no lubida cu nos ta e prome den noticia. Bendicion tres bia pa bien na e famia aki cu e yegada y mi ta hopi contento di scucha e meneer, e tata y e señora, e mama expresa palabra di gradicimiento na AZV, na e dokternan, na e clinicanan, na e clinica na Colombia, pero e dokter di Aruba cu a manda nan y bo sa tin ora esaki ta importante, bo sa ruman, e ta importante pasobra ta kòrda Tico Cruz sinta den enfoke un par di siman, un par di dia pasá pa papia di Henny Eman. I ora el a bisa ku a bin ku AZV pasobra tin ora no tin plaka pa paga e tipo di gastunan aki. Esaki ta un di nan. Pasobra kiko men un tata, un mama, seis luna largu na Colombia, pago di hospital, pago di hotel, pago di estadia, pago pa alimentashon. remedi, etc. Bo ta kere famia ki tin e plaka e spaar pa pag'é. Nos ta dependé di un AZV. Nos ta dependé di un instituto, un fondo, kaminda esnan ku tin e skouder di mas hancho ta aportá pa yuda esnan ku e skouder di mas smal. Esei ta ful e pensamentu sosial ku hopi bia den e último añanan den e generashon nobo no tur ora nan ta pensa riba e parti sosial. Nan ta pensa riba nan mes. Ami mester i dje, paki mi tin ku paga? Ami mester kuida mi meun ku, ami mester tene mi penshon. Hopi bia, oh nos pone, ami ku bo por hasi, ami, ami por hasi hopi ko, pero ami ku bo huntu por hasi mas. Esei ta ful e pensamentu di un fondo sosial asina aki pa nos por yuda otro. Si no, imagina bo, famia bendishoná ku triyiso. Na Aruba nos no tin e spesialismo pa atendé un parto asina, mester bai afó, kosta hopi plaka. Anto nan ta bisa danki na AZV, mi ta kere awe Edwin Jacobs mi por ta un homber orguyoso y contento cu a tuma un decision asina aki. Aki bo tin tres baby, un mucha homber, dos mucha muhe cu ta den bon condicion di salud, danki Dios y cu nos bon Dios por bendiciona nan pa nan por crece bira grandi y por forma parti di nos comunidad. Masha masha danki na AZV y na dokternan di Aruba, di Colombia, clinica tur cu a cuida e mama y cuida y zorg pa un parto bon, cuida e babynan pa nan por a regresa y bin forma un bida aki awo riba nos dushi isla Aruba. Un bendicion pa tur, pone un kruisje riba nan riba nan frenta y spera cu nan ta sigui bon di salud y crece bira grandi. A bira dos or mas dos minuto y entra nos sigui na e parti final di nos informenan pa awe. Awe ta djaweps, awe ta dieseis di januari di aña binti 25. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia awe merdia. Awe nos ta solamente riba YouTube ku Facebook. Manera mi a bisa bo, Radio Boguia ta di luto awe. Mañan atrobe Radio Boguia ta den aire ku programashon regular kaminda ku nos lo ta na radio tambe hunto ku televishon i Facebook i YouTube etsetera. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. Shona, mi kier a bisa bo ku nos no mester lubidá ariba Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Nos tin tur insektisida den un bòter pa bo mes spuit. Nos tin tambe tur loke ta problema pa djaka, fruminga, kakalaka, raton, nos ta karpata. Nos tin loke bo mester pa kaba ku tur kos. Bin na nos kiosko na Dakota. Pariba di Nagico of Subway na Dakota, einan e ta situá. I tambe e restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Bo sa ku e restaurantnan di Wine and Dine ta konsistí por ehèmpel di Surfside Beach Bar, pabou di kura di airport, Café de Plaza na Renaissance Seaport, Bo ta haye tambe akinan na Ke Pasa na Playa, dushi lugá, hopi chic pa bo come. Bo por bai un tiki mas pabou na Aruac, caminda bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, Sopranos, tur e lugarnan aki ta warda riba bo. Mescos bo por bai Hadicurari pa bo desayuno, lunch y dinner. Of Mumba, cu tambe ta warda ariba bo. Pasa restaurante di Wine and Dine y saborea. Airtec, bo airco nobo. Probecha, yama awo 583 9944 y disfruta di e prijsnan bon cu Airtec tin na Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool, pa bo airco cu bo ta buscando. Tambe Apex ta na Barcadera. Bo mester si cement? Awel, anos tin e cement fresco pa bo. Empaketa na Aruba e ta, no? E ta empaketa na Aruba. Y nos ta delivery pa bo. Nos tin santo pa basha, santo pa pleister, nos tin bloki, pavers, klinkers, tur esey nos tin pa bo. No lubida. Post Aruba NV. Tende, abo ta buscando, bo ta buscando un, por ehempel, kurir ku bode pa bo kompania korporativo, servisio korporativo, Post Aruba NV tene pa bo. 592-0804 ta e number di telefon. I Blossoms Restaurant, dushi lugá pa kome, hopi dushi mes. Bai Blossoms Restaurant, yama nan 586-3388, reservá trankil, tur ta warda bo na Blossoms. Aruba tambe, kordando bo ariba Do It Center. Bo sa ku Do It Center na Shaba, Super Do It Center, tin un lugá ku paña bunita pa bo. Manera ku bo drenta na bo man drechi, bo ta haya e pañanan ku bo ta buskando pa bo lusi den e temporada aki tambe. Manera bo drenta, ademas di esei nan tin tur kos di konstrukshon, pero mi kier a bisa bo ku e pañanan ku bo ta buskando bai na Super Do It Center na Shaba y manera bo drenta e lugar di paña ta na bo man drechi. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, bo ta yama un seis sinku. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Esey ta danki na Forenses un seis sinku. A to Z! Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi? Bo tin ku yama e dòkternan ku ta drecha dak, ekspertonan, kita dak, pone dak, negoshi i di kas, anto tur tipo di dak. Nos ta handle pa bo. Bin saka nos. Atco Heavy Equipment, Atco Heavy Equipment Tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugar pa otro, ta parti di nos servisio na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba, stoel, lessenaar, tur loke ta envelops, pen, Ey, you name it. Un cantidad di cosnan cu abo mester pa bo oficina, ta cerca nos bo mester ta. Frankrijkstraat nos ta situa. E supermercado pa pa tur cos di oficina na Aruba ta Office Systems Aruba. Nagico ta den su campaña completo. Abo cuanto polisa bo tin? Pa cada polisa bo ta bay ariba nan pagina di Facebook anto bo ta registra y bo ta spin y win. Bo ta spin y gana. Anto bo ta haya hasta un aña di gasolin gratis. Cantidad di otro premio cu bo por gana, voucher etc. Di Nagico. Bay check riba nan pagina, Spin and Win Campaign di Nagico ta on. Depende cuando cada polisa por participa un biaha, cada polisa. Carquest ta keda na Piedra Plat. Bo mester oil filter, air filter, fuel filter, azeta pa service bo auto, tapijt, tapi wiel, wiper, bombillo, pito di auto, verf pa auto, taira pa auto, bateria pa auto, tapi wiel, yega cerca nos na Carquest na Piedra Plat. Nos ta completo. Bin bishita nos, nos ta bende tools tambe, jack, tur cos pa tapa auto, cover pa auto, nos tene pa bo na Carquest. Fast Ticketing Branch. Ticket bo ke cumpra? Pa bo bai biaha? Awel, no ta problema. Fast Ticketing Branch tin esaki pa bo. Pasa bishita Fast Ticketing Branch ku ta keda na Eddie Smith Boulevard pariba di Wendy's e ta situá. Ecogas ta bende bo bòti gas na Tanki Flip i San Nicolas. Drive thru. Buska bo bòti gas chikito. Pag'é na bentana, nos meta sa ke bòti bashí pone bòti yen pa bo. I meskos Kampion Self Service ku t'ei pa bo. No lubidá bishitá Kampion, pasobra Kampion Self Service ta warda ariba abo awe. Pa bo buska bo piská te ku tres or dja tardi. Tende, Gemstones International, abo ta buskando, bo ta buskando joyas pa pa bo pa bo mes o pa bo regalá un hende? Awel, nan tin oro di dieskuater i diesocho karat. Kadena, armband, tambe renchi di dede, hanger, renchi orea, tambe renchi kasamentu, trouwring, nan tene pa bo. Meskos, nan tin un selekshon di diamante, kolornan blou, preto, gel, ros, bèrdè i tambe bo hia den kadena. Nos por yuda bo drecha bo hoyasnan pa bo. Bo tin oro anto bo ke hasi algo diferente, nos ta smèlt i traha esun di bo soño. Nos ta bende holoshi. Hopi kos bunita tin na Gemstones International ku ta keda tegenover di Barceló. Einan e ta situá. Bishitá nos un ratu, nos tin layaway plan tambe. Celtronics tin loke abo ta buskando pa bo kas, bo frishider, bo freezer, bo wasmashin, bo stof, bo flat screen, bo smart TV, PS5, laptops, Tablets, telefon Samsung, telefon iPhone, rice cooker, kosnan pa traha koffie y un cantidad di kos nos tine pa bo. Nos tin layaway plan tambe pa bo. Bishita Celtronics, Celtronics ta kla pa yuda bo den Kaya Grandi y tambe na Sabaneta y tambe na Tanki Flip ta warda ariba abo. Tene mi man Medical Transport, un servicio di transporte Pa hendenan ku no por move manera nan kier. Nan mes ta yuda bo, nan ta lanta bo for e kama, pone bo den rolstoel, hiba bo dòkter, hiba bo un fiesta, yeba bo, hiba bo un komementu di famia, fin di aña. Tur esei ta parti di e servisio di Tene Mi Man Medical Transport. 592 1043 Nos ta ei pa bo. Di seis or di mainta te ku dies or di anochi, asta dianan di fiesta. Carniceria Central, e carniceria ku abo mester bishita pa kumpra tur loke ta bo karninan fresko fresko pa fin di aña bo dal un bon kushiná. Galiña ku weso i sin weso, karni di porko, karni di baka, kabritu karné, pasa seka nos, sanger yená, rabu salu, karni sa, rep salu, Orea salá, tur esei nos tin pa bo na Carniceria Central. Habrí di ocho or pa diesdos or i mei i dos or pa shete or, schuin tegenover di misa di Playa. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there!